Ayera. Eso, nos ta abri awe, The Lizard Kaking. Esaki sigur ta e kantika ku ta dominá, laat mi bisa boso na Aruba, mòrgo bon dia tur hende, mòrgo bon dia. Boso a kere ku tin nan so e ta dominá, wèl aki tambe. Aki tambe, ayera m'a pone den mi, ui, m'a pone den mi story, Tur hende bira loko pasobra aparentemente ta mi so ta obsesiona ku e kantika. Ey no, hopi leuk. Mòru bon dia tur hende. Felis djamars. Bon bini den otro Mòru Bon Dia. Nos a abri yen di jeitu, alegria i smak. Mi ta spera ku tur hende meskos ku mi mente trempa mi bisa, Ay Dios, e e ta ke kos ku Joan ta toka ey. No, bo ta a sa move un tiki kòrda riba e pega pega nan den bo kas. Awoki ami no ta gaña bo san, mi no sa ta dikon. E kantika aki ta traha gewoon den bo subkonsiensia. Pasobra diripente m'a realisá kuantu pega pega mi tin na kas. Mi ta tende nan tek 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 den mi sala. Mi ta manda, ata, no m'a kere mi ta tene mi kas será sufisiente nan ta drenta loke ata mi nan ta yo. No, esaki sigur un tremendo kantika di Lord Lali. Pa esnan ku no a haña historia huntu ku nan sigur ta un persona ku a sa di gana, bo bisa ya, Soca Monarch aya na Aruba, anto ya, no me sa, meskos ku na Kòrsou yen gen diskushon, mientras otronan ta diskutí, sobra nos aki ta gosa di e piesa aki, su simplesa, e alegria, tin bia nada mas bo no mester di bida, mi ta kere si ta un bon pensamentu pa nos habri mòru bon dia kuné. Tin bia nos ta hasi kos kompliká, kaminda ta den simplesa alegria bo por haña el. Ta den simplesa bo ta haña beyesa tin bia di sierto kos. Anto e kantika aki por ta pa esnan musikonan, bo mester sa, akademiko, ta simpel. Mi no sa kiko nan ta pensa, pero en todo kaso e ta yega bo alma si, anto ta trese alegria. Anto esei ta E dushi di temporada di carnaval. Dus sigur un bes mas mi kier a para ketu riba esey. Habriendo e dia e djamars aki. Bo sa cu ta wak nos via RTV shete ah. Via Moro Bon Dia bo ta haña tur e vibes nan cu tin den Caribe aki den e temporada di carnaval. Ayer nos a para ketu riba esaki entre otro. Awe nos ta ban cambia e direccion un tiki pa loke ta trata topico, manera kisas algun di boso por a tuma nota ayera ora programa caba m'a anuncia tambe cu awe ochor nos ta ricibi Javier Silvania, parlamentario Javier Silvania di cerca nos aki den Moro Bon Dia. Si, e ta bay ta un entrevista manera semper. Tin hende tin gusta e preguntanan, tin hende lo yami ferfelu, tin hende lo yami bon. Esei no ta e meta. E meta ta al final haña klaridat. Dus lokual ku kada ken su persepshon di tur kos lo ta, esei ta na kada ken su interpretashon. Anto ami tin sufisiente tempu den e trabou aki pa sa ku nunka, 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 nunka bo no ta komplasé tur hende den 100% loke hasi. Anto mi sa ora ta trata un tema asina importante ku un persona ku asina un relevansia polítiko tambe den komunidat, semper bo ta bai tin eseinan. Dus pay no mind, al final e locual cu bo por spera cu en todo caso ami cu hopi, manera mi ta bisa semper, hopi integridad y tambe sinceridad lo acerca e conversacion aki pasobra mi ta honestamente, di berdad berdad mi ta gewoon curioso, mi ke sa, mi ke sa Kiko a pasa e ultimo lunanan aki? Mi ke sa dikon, mi ke sa kiko señor Silvania mes a a a a evaluá, eksperensiá, kon e e e verhoudingen tabata, e proseso di tuma desishonnan pa bo sa yega na sierto kambio. Mi ke sa kiko nos por spera di awor aki en adelante, pero tin hopi hopi kos tras di lomba tambe ku gewoon anto mi sa no ta mi so, hopi di boso tambe ke sa. Por ta tin hende ta pensa Un ta un ta maak uit mas, anto e entrevista no ta pa bo aki rato, obviamente. Bo mester comprende. Bueno, dus esey, dunando espacio, si bo tin cierto pregunta, bo por manda pa mi na 565 5888. Atrobe ta mi ke tablet ku e e persona ku ta entrevista, ke men bo manda bo pregunta na laat of bo manda henter un bijbel pa mi, mi no ta bay tempo pa lese, pasobra meskos ku mi ta presenta ta mi mes ta produci e noticia, ta mi mes ta haci entrevista, dus ora mi tin tempo pa mi sinta lesa Henter historianan anto for di dje bai destilá un pregunta pa mi por hasi señor Silvania. Ke men si bo tin algu ku bo ta bisa bo ke pa e resaltá ku mi por pasa dor di nan anto eri mi por saka maske ta algun di boso preguntanan ku boso por tin ha di parti públiko di pueblo na señor Javier Silvania. Hasi el kon kon kòrtiku, konkreto, konsiso manera nos ta bisa na gobièrnu ora di formulá e pregunta pa asina e ora ei. Mas fácil mi por pasa dor di nan tambe mas aki rato. Bueno, dus bisando esei laga nos ban pa espacio comercial pa ora nos ta bek nos noticianan positivo, manera semper inspira bo un tiki, motiva bo, trece cosnan great cu ta pasa, duna mustra bo oportunidadnan riba nos isla. Anto despues di esei nos ta pasa pa nos noticianan local y despues drenta den nos entrevista. Esei ta locual bo por spera pa moro bon dia di awe, djamars tres di februari. Ban pa espacio comercial. Ora nos ta bek dus tur esakinan y di mes mucho mas cu e saus unico cu nos tin aki na bo Planta Nacional. Bai leu. Eso! Den nos jeito, moro bom dia, bom menino de outro, moro bom dia, djamars aki. 3 di februari, aha, nos ta na 3 di februari kaba 2026, contento por ta den sintonia, anto ta uni bo mes na e transmision aki, caminda un bes mas nos ta ban haci nos maximo pa na bo programa di calidad, cu contenido, alegria, un tiki di tur cos tambe hunto, anto pa asina nos por ta un comunidad cu ta empodera cu conocimento, pero tambe mas cu nada cu ta bria cu nos alegria, esey ta importante, balansa den bida shownan. Ey, nos ta abri programa cu un nota positivo awe, anto e nota positivo di awe ta cu nos ta ban keiru, si, mi ta invita bo rato esaki, cera bo wowo, anto hunto cu mi drenta auto, start e auto, anto core ban cu mi Saliña Galleries. Anto bo sa caba unda nos ta bay, claro, bo a sinti e smile riba bo cara ora bo a sinti caba con bon bo ta bay come ora nos bay Fusions. Obvio. Pasobra Fejes nuebe noventa i un Fusion sa bin ta un di e restaurantnan ku mas bo por konfia pa loke ta trata kalidat i tambe e servisio ku bo ta risibí aki na Kòrsou. No ta por nada, no ta kon ku ta un restaurant ta yega di mes na den tantu aña di konsistensia, dus e ta bisa algu sigur di loke bo por spera. Anto awe mi tin ku kòrda bo riba tur e opshonnan sigur ku tin pa bo durante di aña 2026 pa kada un aktividat ku bo ke organisá. Mi sa hopi di boso hasi uso di dje sigur den transkurso di fin di aña tras di lomba. Kòrda ku Fusion Sport ta e establesimentu kaminda bo por organisá bo evento. Esaki ku bo ta wak den pantaya ta The Room. E ta bini manera bo ta mir'el e akinan tambe. Di mes bo por kisas den palabrashon hasi sierto adaptashon òf nò, pero e ta brinda e lugá un espasio perfekto pa bo por hasi un sena òf un lunch, un almuerso ku bo tin algu di selebrá òf un meeting algu spesial ku bo ke hasi tambe, akinan bo por sinta i den nan ta host bo evento di un baby shower, manera mi ta bisa tur ora pa un bridal shower, un hende kasi aña, mami hasi 85 aña, gewoon boso ke bai kome pero hasi algu spesial anto di e forma i selebrá Tur esei por na Fusions na The Room, pero tambe corda semper bay henter e espacio tambe di e restaurant bo por huur esaki, anto mane bo ta mira loke bo ta mira den pantaya literalmente ta gewoon Fusions transforma den un venue diferente. E posibilidadnan ta gewoon ilimita, manera bo por mira di cada di laga nos bisa cierto hukinan cu nan por transforma na henter e restaurant cu bo por haci un Ben ben manera bo ke, pero si bo no tin e mester di asiento, bo tin bo mes luga, pero bo ke e kumindanan dushi di kalidat di Fusions, tambe nan por sòru bo catering manera bo ta mira ku diferente plato ku no ta nesesariamente loke bo ta haña riba nan menu, pero nan tin diferente otro tipo di kreashon huntu ku bo nan por krea i yega na algu ku ta ègt hasi abo i tur bo guestnan tambe kontentu, felis. Dus kòrdando bo riba esaki di Fusions i obviamente durante siman no lubida riba e Club 25 ku ta dies diferente platonan pa 25 florin so ku na mi pareser mas mihó bo no por ke. Ami e dianan aki normal mi sa kome chicken, coconut chicken salad, boso nan sa di mi, pero mi tin ku bisa baby ta pidi algu otro. Anto mi tin ta obseshoná riba e roti pocket awor aki. Anto e roti pocket ei, ai fantástiko no awor. E weekend pasá djasabra mi a kome roti pocket, anto djadumingu mi a kome peking wrap. Mi ta ègt un baidó di Fusions, dus mi ta papia pa mi hasi bo propaganda, mi ta ègt gusta e lugá. Bo sa yega kome peking wrap? Oké, e peking wrap ta manera un, bo sa manera e deeg, pero e no ta, bo sa manera e deegnan ku bo ta kumpra den supermarket, e ta manera ègt trahá na man, dus spesial, dushi. Anto den dje, Bo ta haña un galiña un tiki gepaneerd, pero e tin lewa ya un vibrashon sweet and sour kuné. Anto den e wrap, e ta un tiki asiátiko, den e wrap bo ta haña sugar snaps, touge, anto manera ku manera paprika, promenton kòrtá chiki chiki ta sniki den dje lorá, anto manera ku un tipo di sous, pero no un sous ku ora bo kome e ta kore ra bo boka laga bo mou es por bo bai trabou bèk, pero ègt un sous ki men e ta nèt nèt, anto e ta un tiki sweet, e ta manera tangy, oh my God, a nan ta sirbié ku batata e e e bacon wrap, purb'é, purb'é anto bai bisa mi despues ke no ta bon, bo no yen otro kaminda na Kòrsou despues di esei, The Fusions. Manera mi a bisa bo caba e establecimento pa bo bay, bo por tuma pa bo evento, pero tambe come delicioso. Manda bo hamber mente ta pas niki, no? Oh, mi pequeño rap ya va poncha domingo. Bueno, Shonal, acá nos vamos pasa pa nos noticianan positivo riba e djaluna aki. Nos ta cuminsa ku un tiki esfera di karnaval di mes. Obviamente nos ta den temporada di karnaval, dus mi tin dos kos ku mi ke para ketu riba dje. Anto esun promé ta nos stand di Tele Curaçao. Tur mainta ami ta imitá kòrda bo riba dje, pasobra sigur ta un kos fantástiko. Aya na Marchena dilanti di kaminda Tele Curaçao tin su produkshon, dus ta un lugá mas mihó bo no por haña, pasobra no ta na kuminsamentu kuminsamentu ku hendenan su motor tin ku sende ainda, pero e ta nèt kaminda tur hende a e jeito drenta e kurpa. Pero no muchu leu ku bo tin ku lastra larga, manera mi ta bisa semper, warda un marcha muchu hopi. Plus na e lugá ei tambe, obviamente dor ku Tele Curaçao ta pará einan, tur hende ta saka nan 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 baile, nan jeitu mas tantu pa nan zwai riba na hende na televishon na kas, pa tur hende mira nan, ke men ori abo ku ta pará nèt einan tambe ta haña un show fantástiko bo mira. Dus e stand di karnaval di Tele Curaçao ta the place to be. Kòrda tin prijs pa diferente Di e fechanan ku ta laga habrí pa esun ku bo ke bai, e punto di salida ta mucha te ku sinku aña ta grátis, dus esei ta oké, mucha di seis aña bai ariba, dus di mes te ku, wèl mi bisa tot en met zeventien euro ei mucha ta sinkuenta florin. Pa parada di tiener ora nos papia di adultonan ta shen florin, marcha grandi shen i binti sinku, despedida di mucha i di tiener, dus huntu nan tur dos, ta shen florin i marcha di despedida grandi ta shen i binti sinku florin. Anto kiko e ta enserá? No solamente e stand, di mes tin posibilidat, tin fasilidatnan di bai tualet etsetera, pero bo ta haña tres snacks, bo ta haña kuater bebida den kual bo tin dos alkohóliko ku ta serbes òf biña. Anto pa muchanan ta tres snacks i kuater bebida ku ta kuater soft, ya. Di mes ku bo tin hende grandi manera mi ku no ta bebe, anto eri bo ta tuma gewoon bo kuater bebidanan di soft, kan ook. Bo por kumpra bo kachi aki na Bali di Tele Curaçao, 4 6 1 12 88. 4 6 1 12 88 bo por yama reserva pa bo regla pa bo sòru pa bo tin bo espasio. Anto si bo ke pasa kinan mes bo ta pasa na Seri Ararat aki na Tele Curaçao durante orarionan di mes di ofisina. Anto eri na bali di Tele Curaçao bo por kumpra bo ticket, bo espasio pa bo por para tambe pues na e stand di Tele Curaçao Carnaval 2026. Manera mi a bisa kaba the place to be. Bueno. Despues di e BCC obviamente pabrando ketu riba e parti di carnaval mi ke un ratu celebra hunto cu nos rey di tumba cu ayera tabata supos di bin cerca nos pero door di diferente ya motibonan fuera di su alcance e ora ey no a alcansa pa yega pa nos por a combersa cu Sontje ayera den Moro Bon Dia pero no obstante nos ta pone atencion riba dje pasobra nos ta Manera nan ta bisa nos, nos ta gun'e tot en met e lokual ku el a logra di bira rei di tumba. Anto p'esei mi ke hiba bo un ratu pa selebrá huntu kuné manera nan a selebr'é ayera tambe na na Nilda Pinto SBO, ku ta su skol, kaminda ku Sontje ta bai, dus e ta studiante di Nilda Pinto SBO. Anto kinan mi ta bai laga bo dje skucha un tiki di e vibes, manera hobennan ta bisa, Na momento ku el a bai akinan na e skol, anto tambe wòrdu selebrá dor di ya alumnonan i tambe maestronan na Nilda Pinto SBO. Ban skucha. Sentimentu ta lanta awor aki se kabó. Na 2019, Sontje bo a gana Tumba Hubenil ku un komposishon di Darwin Geret. E aña aki, shete aña despues, bo ta promé finalista Pancho 2026 i Rei di Tumba 2026. Awe ta mi so ku bo. Un komposishon di Aiki Jesurun ku 30 aña pasá a gana e premio prinsipal. komo kompositor i kantante di Den Gol. Tantu Lord Lely komo abo ta un viktoria di pashon, talento i perseveransha. Mi sa ku kada un di boso ta sigui mi for di chikitu, no for djawoki. E logro aki ku logra hopi grandi pa mi, pasobra semper mi a soña pa mi ta kinan. Fo'i chikitu, fo'i den kas, mi sinta wak festival di Tumba Grandi, kopia hende, ku mi mama para aki, kopia hende den kas, tipo Doran. For di na crèsh, sali Rei di Tumba di crèsh, Prins i Pancho di crèsh dos bia, Rei di Tumba di skol. Fuji nan kosnan a kuminsá kuma bini di 2005, 2006, 2007, 2018 i 2019. Mi ta kere dos tres aña despues, na 2023, a hasi debut, mi debut den Tumba Grandi. Shete aña, dos aña despues mi bolbe hasi e mesun debut i kue Rei di Tumba 2016. Pero mi ta kere esaki lo mester ta un inspirashon pa kada un di boso. Nunka no give up, nunka pero nunka no give up riba bo soñonan. Ey, laga mi bisa bo, den e próximo simannan di mes ora ku mi tei ku ta karnaval, ta e dos kantika nei mi debe drai, bon? Mi so ku bo ta skucha e lizard kacking. Dus esei ya kaba bo sa. Yera nos abri mi so ku bo e lizard kacking si nos ta keda ruler. Ku un kantika di dia sigur pa sostene nos ganadónan masha great mes. Esaki ta Sontje disfrutando huntu ku su Ku sobra alumnonan ayi bo por a skucha kon bunita tambe ku el a splika ku bo mester nunka entregá, anto ku bo tin un soño, un vishon, perseverá, keda duna di bo parti. Anto tempu di Dios ta perfekto, esei niun hende no por pone na diskushon tampoko. Papiando di tempu di Dios, anto hendenan ku a perseverá, anto ta saka kara di Kòrsou tambe, mi ta kere ta na su lugá pa nos para ketu riba un yònkuman ku hopi di boso konosé su kantikanan internashonalmente. Anto ku personalmente mi mes ta haña tin bia nos tin ku dun'el e mas apresio aki na Kòrsou pa lokual e e mes tambe ta duna bèk na nos aki tambe komo Kòrsou den su arte. Anto ta trata di Ryan Castro. Si, Ryan a nase na Colombia, Medellin, su mama ta biba na Kòrsou, dus na un sierto momento na un edat mas avansá e ora ei e por a bin biba Kòrsou. Akinan bo ta mir'el ayera, ta ayera? Anteayera anochi na The Grammys, kaminda el a bai huntu ku su amigo ku ta J Balvin. Ryan Castro ta un di e artistanan. artistanan entretantu mas famoso i importante relevante na Colombia pa su músika i tambe den Latinoamérika. Anto bibando hopi aña na Kòrsou, Ryan a traha komo security, Ryan a traha komo waiter na sierto restaurantnan. Anto e bunita ta di kon semper el a keda den su músika i tambe laga nos bisa su su shoot to fame el a traha Kòrsou mee. Bo ta sa, si bo no tabata sa, mi la mi kòrda bo ku su album, sí, e album ku rònt mundu ta skucha yama Sendé, di Sendé Sendé di nos aki di Kòrsou. Bo tabata sa ku e ta usa palabranan na papiamentu, bo tabata sa ku el a bini Kòrsou ku algun revista i tambe laga nos bisa organisashonnan internashonal grandi di músika pa mustra nan unda el a wòrdu formá musikalmente ku ta aki na Kòrsou, ku el a kore ku nan den bario di Santa Maria, el a hiba nan boogjes kaminda el a tra, el a hiba nan kaminda ku el a sinta riba stul di plèstik, mas manera nos tur aki na Kòrsou a haña su inspirashonnan, tambe na papiamentu. Anto mira Ryan ei pará awor aki aya na The Grammys huntu ku J Balvin, un artista latinoamerikano sumamente gustá. Mes, anto mi ta kere e ta bale la pena. Ryan ta un, bo ta bisa un yu di Kòrsou, adoptá si bo ke mir'el komo tal. Bunita tambe bo mira den su videoclipnan bo ta wak kon e ta pone, el a pone bandera di Kòrsou tambe. Dus dikon mi ta bisa e verhaal aki di mes e hóbennan ku ta mira òf algunnan di por ta mi edat, bosan tur sa di Ryan Castro ta te último na Noord Sí, ke men di kon nos no sa. Pero meskos ku nos ta alsa otro artistanan ku ta pone papimentu riba un panorama haltu, ku ta saka ku nos bandera, ku ta para pa Kòrsou, mi ta kere tambe e ta bal la pena pa kisas abo ku ta mirando ku no tabata sa di Ryan Castro, ku no a komprondé nunka eigentlik e vínkulo ku tin di dje i tambe Kòrsou, i tambe kon Kòrsou a hunga un ròl den su carera musical anto con e ta papiele tambe pasobra un cos ta cu por ta un hende a biba kinan hopi aña atrás kinan papia papiamento su mama ta biba kinan su ruman ta biba na Corsou cu semper el a e tabata bo sa ke men anto ta un otro pa e el a tuma luga anto ta un otro pa bo cargue di e manera cu el a carguele sigur durante di ultimo lunanan na momento cu el a yama su album un palabra cu ta tipifica algo di nos palabranan di Corsou den su canticanan ke men echt un cos ku ta bale la pena pa nos a para ketu na dje. Dus un parti riba e aspekto musikal mi no por a keda sin para ketu riba Ryan Castro. Mi ke mustra bo riba un, si nos por kontrola kamer bula dor di tempu bai Zain. Anto dikon mi ta bai esaki? Pasobra e lokual ku mi ke papia bo di dje aki ta un seshon di kombersashon i tambe espasio ku ta wòrdu kreá di un forma artístiko i kreativo Para ketu riba e futuro di nos medio ambiente i naturalesa pa tur esnan ku ta interesá, un zine making session ta eigenlijk dus un creative do it yourself workshop, hè, un konsepto asina ku ta enfoká riba bo sa usa sierto materialnan, bini huntu, papia riba un tema. Anto ta un kos hopi interesante ku ta wòrdu organisá, un academic zine morning, e ta bai tuma lugá djabièrnè aki seis di febrüari di mitad di dies di meinta pa diesdosor di mèrdia na e Conservation Curaçao Conservation Space aki na Kòrsou, kaminda ta bai para ketu i krea kontenidonan di tur manera artístiko, di essays pa poesia, fotografia, arte digital, collage, di di diferente struktura kaminda bo por bin ku bo bo revistanan pa kòrta, bo por bin ku loke sea ku bo ta sinti por ta ku lo por bai yega na na un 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 na un un ekspreshon laga nos bisa Di esaki, kaminda Uri ta bai para ketu riba temanan ku tin di aber ku e hustisia i maneho i manera kon nos mes por kana yega eigenlik na un kuida nos medio ambiente, e parti di resistensia na sierto kambionan ku ta afektá nos medio ambiente, etsetera. Dus ta un tema hopi interesante si bo ta haña si bo ta haña great. Dus e Academic Zine Morning ku ta wòrdu organisá na The Conservation Conversation Space. Terence Cheng ta e persona di kontakto pa ku esaki. Si tin hende ku ta interesá, app mi riba 5655888, mi por na bo por ta ori e gegevens un tiki mas direkto. Pero bo ta mira den esaki Mi kier a kompartí ku e ta tuma lugá ku bo tin tipo di aktividatnan aki na Kòrsou. Pa esnan ku no ta sa Terence Cheng ta e hóben ku huntu ku dos otro, un di Sint Maarten i Aruba, a hasi e petishon pa durante IPKO nan por representá hubentut riba tópikonan di konservashon i futuro sostenibilidat di nos medio ambiente pa ku nos islanan den kuadro di Reino. Dus akinan bo ta mira akshonnan hopi konkreto, konsiso riba. Mehoransa eigenlijk di loke mester ta e espacio cu cual nos tur tin cu biba awor aki y tambe nos yunan den futuro. Bisando esey Shetor a bati ke men eur y norga nos ban espacio comercial numa anto ora nos ta bek nos a ban para ketu riba nos noticianan local nan ta hopi no bay leu. Mòru bon dia, contento bo ta den sintonia. Mòru bon dia pa bo ku awor aki ta sintonisa via di TCFM 93.3. Contento bo ta den sintonia via di Cariflex, via di nos plataformanan via di RTV. Mi ta spera Boneiru tambe algun di boso tabatin un problema pa por a sintonisá Tele Curaçao. Nos ta spera ku entretantu esei a keda resolvé. Mesun kos tambe Aruba, Mòru Bon Dia i tambe nos plataformanan online ku por ta siguiendo nos. Bo ta den e seshon di notisia lokal. Awe nos notisia lokal lo bai te algu pa ocho pa nos ba un break pa asina ocho or nos risibí den studio huntu ku nos aki di Mòru Bon Dia Javier Silvania. Dus bai deze tambe kòrdando bo Ku si bo tin un pregunta bo por formulá i manda esaki na 565 5888. Mas ku klaru nos no por hasi tur pregunta ku drenta, pero mas kòrtiku bo hasiel e mas to the point, mas fásil tambe pa mei mei di ta presentando mi por kompilá algun di boso preguntanan i hasi eseinan tambe na señor Silvania. Oke, bo manda henter un teksto di Beibel, mi por les'é despues, anto ami ta kontestá bo despues, pero durante programa ta ami ku mi mes, anto e ora mi e no ta e no ta bai. Bon, dus bij deze. 565 5888 bo por tuma kontakto ku mi durante di programa awor aki si bo tin un sierto pregunta pa nos hasi parlamentario Javier Silvania. Ok, laga nos kuminsá ku nos notisianan lokal mensora laga mi babo na FTAC, ku ta Fair Trade Authority Curaçao, ku pasá riba un lei ku a keda introdusí entretantu un dékada pasá tin ku supervisá riba merkado, hè, konkurensha hustu ku ta suposi tin riba nos pais. Den e kuadro ei nan tin sierto outoridat i manera kisas abo ku ta wak mòru bon dia na algun okashon mi a kubri amplio pa boso momentonan ku nan a duna un but tabatin kaso na sierto supermerkado pa no a koperá ku sierto investigashon pero tambe na personanan spesífiko den nan ròl en todo kaso ku nan lo mester tabatin komo miembronan di e organisashon ku tin ku representá supermerkado. Tabata henter un kaso riba su mes, mi a mustra bosnan e beschikking den kual e butnan a keda duná, e manera kon entre nan bo tin señor Joel Gois i tambe señor Enrique Ribeiro. Mi ta menshoná e nòmbernan pasobra nan ta amplio den e beschikking nan ku ta públiko i ku tur ten ta públiko i ku nos a kubri tambe aki den Mòru Bon Dia. Pero mesun kos bo ta tin diferente supermerkado si ta den un otro kaso den e kuadro aki. Ya, bo tin bo tin dos supermerkado ku ta Mangusá i Arko Iris. Anto kiko e notisia ta pa awe mehinta ku ta un kos ku bo ta haña bèk durante di último oranan i durante di e oranan na kaminda tambe. Komo notisia, de echo ku korte den diferente di e kasonan aki a laga nos bisa rekonfirmá ku FTAC, dus Fair Trade Authority Curaçao tin e outoridat pa imponé e multanan di montantenan ku nan a imponé. Pasobra no ta trata di 500 florin ni 1000 florin, pero ta trata, por ehèmpel, den kaso di Mangusá un but di 450.000 florin, anto den kaso di Arco Iris, ja klopt dat wel? Den e, even kijken hoor, den e komunikadonan ta papia di e montante ei, i di Arco Iris di 36.000 florin. Por ta tin un nul di mas, pero en todo caso locual cu nan a pone aki nan den nan comunicado, dus mi ta mustra bo di parti di corte, dus eri lo por ta un pafayo di corte den e comunicado como tal, pero un bes aki en todo caso bo ta mira e comunicado, anto aki nan bo ta mira un uncio dilanti ta pa mi mustra bo e prome snan cu tabata trata di 20 supermercado cu FTAC, nos por poseer controle kamer, danki, cu controle, si, cu. A aserká FTAC a aserká 20 supermerkado ku e petishon pa haña informashon ora ku tabatin un, laga nos bisa nan tabata tin un, nos a pidi pa pausera e kòntròl kaba nos por hiba e bèk na e parti kaminda ku tabata danki kaminda bo ta mira akinan si danki i nan pa abo na kas ku ta lesa tambe por wak ku tabata trata dus di un situashon kaminda nan a. Nan tabatin indikashon ku lo tabatin sierto palabrashonnan ku a keda hasi pa preis ku ta kobra riba produktonan di kòfi. Ta un kos ku pa e lei, dus e ordenansa, e Landsverordening inzake Concurrentie ku ta konta pa Kòrsou, ku manera mi a bisa un dékada pasá a duna bida tambe na FTAC, no tin mag. Anto FTAC i ori basá riba esei tin e outoridat pa Exigí, bo por bisa, di otro palabra usa, pero ègt exigí koperashon di e, den e kaso aki, e supermerkadonan pa duna e informashon pa nan por hasi nan investigashon i di e forma ei destilá si tin kosnan ta pasando ku ta kontra di lei. Dus tin henter un struktura den esei i tambe tin kuadronan den kual nan por hasi esei. Anto den e kaso spesífiko aki, al final tabatin algun supermerkado e ora ei ku no a kumpli ku e petishon pa duna e informashonnan suministrá èf ta ku e informashonnan ku nan tabata rekerí ku a a resultá e ora ei na FTAC a mustra ku no ta un tandloze tijger, dus an mi ta supervisá, mi por bisa bo un kos, mi ta manda bo hasi un kos, bo no ta hasi, anto ya oke, bamba nos ta kaba den un molina prosedural, no, FTAC ta parti but, pasobra bo tin ku kumpli pa lei, anto den e kaso aki e ora nan a imponé e but ku korte a konfirmá eigenlijk ku esakinan por. Tabatin otro kasonan tambe ku nos a trata resientemente ku tabata riba momento eigenlijk ku nan tabata kier a hasi un marktonderzoek. Dus FTAC kier a hasi un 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 investigashon riba e merkado, anto a manda un lista ku pregunta na Suveco. Manera hopi di boso konosé òf ta pensa Suveco ante organisashon kaminda bo tin bo sa diferente di e supermerkadonan ei ta bini huntu i ta para pa nan interes. Pero ora ku nan a bai manda esei pa nan a keda van de kast naar de muur, van de muur naar de kast, di links pa rechts nan a keda mandá. Ah no, pero eigenlijk nos ta inskribí na Kámara di Komèrsio, pero nos no ta bestuur di Suveco, nos tin yu informashon di duna bosnan. Ah no, pero Suveco eigenlijk masha ten no ta funshoná, no ta trahando. Yen bai bin. Al final e kos a redundá tambe na but, butnan tòg basta remarkabel di 25.000 florin ku pasobra tabata tin tres persona den kuestion, un di nan al final ku ta señor Pereira a duna su koperashon, dus e ora ei want esei ta loke FTAC ta pidi na un sierto momento wak nan pidi bo informashon òf a lo muy menos koperashon riba algu bo mester maske mustra esei. Anto eri esei no tabata e kaso den kaso di señor Gois i tambe Ribeiro, dus atrobe no ta trata nada di kontenido ku nan hasi robes òf ku kosnan ku no ta kuadra den nan òf nan trabou òf no tin nada di aber ku nan supermerkadonan spesífiko ku ta kai bou di nan propiedat, no. E ta simplemente e parti di prosedura ku ora FTAC, anto den e kaso aki asta a aserká nan den un kuadro di otro funshon, dus komo miembronan di bestuur di Suveco ku lo mester eri duna sierto informashonnan, anto nan ta bisa ya pero mi no ta tin informashon pa duna, dus ora bo lesa e beschikking tambe bo ta mira ku tin hopi onenigheid riba kiko por verwagt di kada ken, kiko kada ken su ròl lo ta ta den e totalidat, pero korte a dikta den e kaso aki tambe ku tende FTAC tin e outoridatnan, anto a hasi uso oportuno di e outoridatnan ku e tin, a kana e proseso metikulosamente, a duna e espasio, a atendé korektamente manera mester ta, nan ta bisa, anto ku den kuadro di lei, pa e lei aki ku ta un lei ku por keda i aparentemente ta keda enforsá na momento ku FTAC den su ròl di supervisá pa merkado ta unu ku no tin formamentu di kartel òf afspraken ku ta wòrdu hasi òf den e kuadro di e último aki ta djis un investigashonnan keda hasi di merkado anto esei ta rekerí pa nan haña informashon. Anto korte ta bisa den nan ròl pa nan por supervisá, pa nan por hasi nan trabou, nan ta dependé di risibí informashon. Dus e momento ku nan pidi bo informashon pa lei bo ta supos di koperá a lo muy ménos si te na un sierto punto di por mustra di a hasi esei paso si no e ora ta mina henter e outoridat riba kual bo tin un un Fair Trade Authority aki na Kòrsou. Dus basá riba esei tambe bo ta mira el a kaba nan ta bisa ku nan a tene kuenta ku tur e lokual nan mester a tene kuenta kuné, anto e butnan aki ta keda pará. Ta un notisia ku bo ta bai haña den di tur korant, bo por a haña den algun notisia, por ta na radio, otronan mas aki ratu, pasobra aki bo ta skirbi Mòrgo Bon Dia, bo ta haña nan tambe, pero bei deze mas splika bo eigenlijk e konteksto di ki ken FTAC ta, riba kiko nan ta hasi outoridat, anto kiko e neti greti di e kaso ta trata tambe. Dus. Hopi interesante. Un otro punto ku mi ke para ketu ku bosnan riba dje, dus di notisia, mi ke para ketu riba Konseho Supremo Elektoral, ku ta di mes esun enkargá ku e parti di organisashon di. Di elekshon aki na Kòrsou. Nos a tuma nota ku ayera nan a bai na Minister Hato den su kalidat obviamente di Minister di Maneho di Gobernashon, Planifikashon i Servisio Públiko. Esaki despues ku señora Lou Yantai a tuma su retiro komo Minister di esaki. Anto Konseho Supremo Elektoral a entregá nan presupuesto pa aña 2027. Dus esei ta interesante. Di mes minister tambe a para ketu riba esei, ku ta importante duna nan nan sosten pa nan hasi nan trabou, etc. Pero loke mi ke kòrda bo riba dje den e tópiko aki, pasobra mi ta djis mustra bo e kos, mi ta na bo konteksto, p'esei nos ta hasi den Mòru Bon Dia. Mi ke kòrda bo ku desèmber tras di lomba, Konseho Supremo Elektoral a manda un karta ku e tabèl ku bo ta mira banda di mi den pantaya, pa esnan ku ta skucha na radio, Waar gaat het over? Kiko de ke se trata? Mi ta kòrda bo ku Konseho Supremo Elektoral a trèk na bèl serka Parlamento ku atrobe den presupuesto ta keda kòrta den nan den nan presupuesto. Anto Konseho Supremo Elektoral tin un ròl pa di un manera independiente por garantisá tambe un proseso demokrátiko di elekshon ku ta kana lòs di polítika, ku por hasi su kosnan, anto pa esei e tin mester obviamente di fondo pa por hasi un ke otro. Anto riba imágen akinan bo ta mira ku sistemátikamente bo por bisa for di aña 2024 a bin ta kòrta den nan presupuesto. Dus den e sentido ku nan ta entregá un presupuesto, manera nan a hasi ayera, na aña 2024 pidi kasi 1.3 mion pa nan por hasi e trabounan di mes tabata mará na preparashon di elekshon etsetera ku ta na kaminda etsetera. Anto al final nan a haña di parti di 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 ministerio, anto di mes ta un presupuesto ku parlamento a aprobá, dus eur di aprobashon di parlamento, nan haña apenas 871 mil, kasi 872. Na 2025 nan a pidi 1.5 mion florin, ta aña di elekshon, nan a haña 869, dus nog minder, aún menos, for di lokual nan a pidi i lokual nan ta bisa nan tin mester pa por a hasi un ke otro garantisá nan trabou. Na aña 2026, sorry, mi diskulpa, pa e presupuesto di 2026 nan a pidi 1.4 mion, nan a haña 802. Dus kada bes ta duna nan menos, anto riba dje ta mucho menos for di lokual eigenlijk e presupuesto ku nan a dien in, ku nan lo pensa ku gobièrnu ta aloká e fondo pa nan por hasi nan trabou. Anto esaki ta un karta, un tipo di, ja, brandbrief ku nan a manda parlamento desèmber. Dus mi di, ja, leuk ku awor ke a entregá presupuesto di 2027, pero laat mi kòrda komunidat ora bo wak e notisia tambe ku tin algu mas atras. Anto despues ku esaki a sosodé, Minister Kimberly Lou Yantai, dus awor aki ex minister, a tuma nota di nan karta, anto mesora el a saka un komunikado tambe, el a tuma kontakto ku Konseho Supremo Elektoral, anto den un karta, laga nos bisa públiko, el a hasi públiko komo tal, el a indiká ku e lo sòru pa atendé i pa aña 2027, anto pa koregí e parti aki di presupuesto, rekonosiendo e importansia di elekshon dus independientemente wòrdu organisá, e ròl di Konseho Supremo, etsetera. Esei ta Minister Lou Yantai, Kimberly Lou Yantai, ku awor aki a manera boso sa a tuma su retiro. Dus nos lo follow up pa wak in hoeverre pa ku presupuestonan, kambio di presupuesto ta bai tene kuenta ku e lokual ku gobernashon ta kontinuashon, ku Minister Hato lo kontinuá ku esaki tambe, ku lo atendé ku e asuntu, anto sòru pa Konseho Supremo Elektoral haña e montantenan ku nan ta rekerí pa hasi nan trabou. Di bisa loke nan a pidi ta ègt per se loke nan mester haña, pero a lo muy menos si bo lesa e karta ku nan a manda aña pasá, fin di aña pasá, bo por mira bon kla kon nan ta stipulá ku eigenlijk nan nan ta wòrdu strobá den por hasi nan trabou bon dor di e manera ku ta atendé ku e fondonan aki tambe ku tin ku bai pa nan. Oké. Esei ta un tópiko ku mas interesante pa mi kompartí ku bo e mainta aki. Algu otro esaki ta kòrtiku, atrobe pa kòrda bo ku mas di rato nos tin Javier Silvania huntu ku nos, pero e ta notisia, promé ku e entrevista kòrtiku laga mi mustra bo ayer el a kuminsá traha bèk, anto esei ta siel e notisia di mes pasobra atrobe e realidat ta keda ku Javier Silvania ta e vote getter di elekshon tras di lomba, mas di 18 mil voto. E sirkunstansianan bou di kual el a baha komo minister ke tu bai pa hopi tin hopi pregunta, hopi inklaridat. Nos ta spera di awe por pone un poko lus riba esei i brinda bo mas klaridat por medio di, ya, preguntanan ku nos lo hasi i nos ta warda kontestanan tambe di señor Silvania riba esakinan. Pero en todo kaso loke ta importante bo sa ku entretanto despues di simannan di ousensia den parlamento. El a indiká ku 2 di febrüari, sea ayera, e lo bai bèk trabou, anto esei a sosodé tambe. Dus, en todo kaso ku el a presentá ei na parlamento pa kuminsá traha i mesora tambe bo ta mira el a kuminsá tuma akshon di aktividatnan ora ei ku e ta bai hasi, manera esaki ta trata riba un seshon di charla ku motivashon ku ta bai tuma lugá na un sentro di bario pa papia riba e mal maneho di sèn, na kiko e por hiba, anto ora pa papia eigenlijk riba biba segun bo forsa. Right? Ta shen florin bo tin ku mi ta kom rond mas mihó di e shen florin ku mi tin den mi saku ei, òf a lo muy menos no krea strukturanan ku mi ta hinka mi mes den problema. Dus un tiki e direkshon den lokual laga nos bisa e promé, ya, ya bo ta mira moveshon konkreto di parti di señor Silvania komo tal ta hasi. Di mes esaki ta, ya, den su straatje, mas aki ratu di mes parti di entrevista nos ta ban puntr'é mas den kuadro di outoridatnan parlamentario, no? Di mes un parlamentario ta visibel den komunidat, pero mi tin ku kòrda komunidat i tur hende ku ta skucha tambe ku un parlamentario tin un kos ku ami ku bo no tin. Pasobra por ta abo ku tin un konosementu igual tambe por organisá un workshop na un sentro di bario. Pero kiko un parlamentario por hasi ku abo no por hasi ta ku nan tin sierto bevoegdheden pa lei den kuadro di di nos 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 struktura demokratiko, nan tin sierto outoridat ku ami ku bo no tin. Ya, pa parti di interpelashon, hasi pregunta, bin ku enkuesta, aprobá parla aprobá presupuesto, bini ku konseptonan di lei. Dus e ora eseinan tambe nos lo bai dirigí un tiki preguntanan pasá mas den e kuadro ei spesífiko kiko nos por spera di señor Silvania. Dus lo ta interesante, mas aki ratu den mòrgu un dia ochor, 565 5888 ta e app kaminda ku bo por manda nos pregunta, ta kòrtiku pa mi por pasa dor di nan tambe. Ok, ban pa algu otro ku ta un otro tópiko. Nos ta kontinuá. Diferente notisia, mi ta vari'é pasobra mi ke pa bo ta ègt na altura di tur loke ta pasa riba bo isla. Anto, un kos interesante ku ta bai sosodé, nan tuma nota di un landsbesluit ku a keda publiká, un dekreto gubernamental. Anto, kiko ta? E ta trata di un outoridat ku temporalmente gobièrnu ta bai duna SBTNO. SBTNO ta Stichting Bureau Toezicht en Normering Overheidsentiteiten. Nan ta básikamente esnan ku ta kontrolá riba Code Corporate Governance. Ya, ke men Code Corporate Governance ta e, laga nos bisa, e sèt di reglanan ku ta rigi bon maneho, por ehèmpel, ora ku tin ku nombra komisariado, na institutonan, komo ta bisa, entidatnan ku ta kai bou e gobièrnu, nan ta sòru, toets wak, hey, tin un profielschets? Ah, oké, bon. Dus ora bo tin un bestuur, e bestuur tin mester tin tal hende, e direktor, e komisariado mester tin tal tipo di hende, ki perfil nan mester tin? Ah, oké, gobièrnu ke nombra Joanne riba e posishon aki. Joanne tin e kalidatnan pa e kumpli ku e perfil ku ta nesesario pa e hasi e trabou korekto den e entidat? Dus, djis pa un ratu konteksto pa bo kòrda kiko SBTNO su funshon ta, entre otro. Pero tin mas partinan ku nan por ehersé, anto un di nan ku awor aki gobièrnu a usa e struktura di lei pa temporalmente duna SBTNO e outoridat riba dje, ta pa basá riba e Landsverordening Normering Topinkomens, ku nan mi kòrda bo ta e lei ku a keda introdusí ku tin ku pone un máksimo na lokual personanan den tòp di entidatnan di gobièrnu por gana. Den e kuadro di e landsverordening ei, mester tin sierto mester tin un konseho independiente ku ta duna gobièrnu tambe un entidat ku ta duna gobièrnu konseho riba e renumerashon, dus e plaka, kuantu sèn den e kaso aki, por ehèmpel, e direktor di, ik noem maar wat, Curoil, e direktor di tal, di ken, di tur, ku ta kai bou di e LNT aki, òf otro entidatnan ku ta kai bou di LNT, ik zeg maar wat, ku ta den un proseso ku tin ku para ketu riba e parti di su entrada. Anto di SBTNO, entrante e publikashon ku tabata 30 yanüari durante di 3 luna bou di gastu kosto di Ministerio di Finansas, dus e gastunan ta wòrdu aloká riba Ministerio di Finansas, bo por lesa den e landsbesluit ta haña eigenlijk e outoridat pa konsehá e minister en kuestion, mi ta sita, "inzake de remuneratie van commissarissen en bestuurders van de vennootschap, stichting, rechtspersoon en zelfstandig bestuursorgaan", ku bo por haña tambe den e totalidat. Anto, e ora ei, kiko ta pasa, nan ta bisa, dus e inciso 2 ta bisa, "SBTNO wordt gehoord over de hoogte van de bezoldiging van een topfunctionaris van een grote vennootschap." Tambe, ja, ke men ora nan ta duna konseho pa por duna, laga nos bisa, kontenido. Mi disculpa, na e landsverordening topinkomen e tambe. Dus e ta un interesante un link cu a wordo pone, anto tambe kinan bo ta mira dus e landsbesluit m'a pone den pantaya pa bo tuma nota di dje. Interesante, alright? E desaroyo ei. Ok. Ban pa un otro topico di noticia, nos ta ready p'e. Ban para ketu riba pensioen. Anto e hecho cu nos tur, si Dios permiti, ta yega un edad caminda cu bo por traha menos, anto cu ta bon pa bo sòru pa bo tin un tipo di entrada. Anto interesante paso ayera APC a publica un comunicado, awor y mas scroll m'a mira tambe Antilliaans Dagblad tine tambe den nan corant, pero ta un comunicado e ta completamente caminda nan a laga nos bisa para ketu riba locual a sosode na un conferencia cu a keda organisa Happy aging, ya, dus enbehesé di un manera felis i kontentu i e ròl di e diferente stakeholders riba nos pais den esaki. Dus sowieso bo tin APC ku ta atendé ku penshun di ambtenaren, gelijkgestelden, maestronan, etc. Anto eur di mes nan ròl den e totalidat i den e konteksto un tiki mas amplio, bo ta tin Onno Steenbeek ku for di investigashon sientífiko no ta promé bia e ta na Kòrsou, a papia riba kiko ta posibel, kiko no. Mi ta kòrda den un aktividat, pasobra e Happy Aging mes mi no ta tin e honor di a sinta, pero mi a yega i mak mee otro aktividatnan ku Onno Steenbeek na Kòrsou, anto diferente investigashon ku el a hasi, tambe kaminda bo ta mira eigenlijk e kambio den Loke antes tabata tempu di gloria, ku asta bo sa hendenan por a yega na dje pa penshun, anto awor aki kon henter e sistema ta bou di preshon. No na Kòrsou so, na hopi kaminda dor di enbehesementu, dor di henter un mundu ku a bin ta kambia, anto e preshon ke ta pone riba sosiedat, riba gobièrnunan, pero tambe riba hendenan spesífiko den un komunidat pa sòru pa ora bo yega un edat mas avansá bo tin algu di entrada. Dus tin diferente kos a bin dilanti, Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten a duna un presentashon, riba e realidat di pobresa bou di personanan di edat avansá. Bo tin sierto tipsnan ku a kere duna ku a para ketu riba e diferente tipo di maneranan ku bo por sòru pa bo tin un entrada na un edat avansá. Kòrda na Kòrsou bo tin loke nos ta yama AOV ku ta e omslagstelsel, nos ta trahando paga prima abo ku ta na un edat avansá ta kobra, anto asina e ta keda bira. Bo tin penshun ku via di bo duna deu trabou bo ta paga un prima, e ta paga un prima, anto eur e ta bai na un dje kompania privá nei, anto nan tin ku invertí e sèn p'e sèn rendi pa aki binti, trinta, kuarenta aña ora bo tin un kobra penshun bo haña plaka pagá tur luna ku nan ta yama tweede pijler penshun ku na Kòrsou ainda no ta obligatorio apesar ku tin un lei ku a pasa Parlamento, pero cu ainda no a cabi pasa den e molina te cu cu pa gobierno actual a publica, cu ta un topico cada bes di discusion, pasobra e ley aki riba tweede pijler lo a pone cu e pensioen ta obligatorio, dus ta obligatorio pa un dunador trabou cera un pensioen, dus nos papia na AOV, un pensioen pa su trahador. Dat is het nu niet. Ke men bo tin diferente donadó di trabounan ku no ta ser esei, bo ta traha 20, 30 aña un kaminda, anto ora bo ba ta e loke tabata 862 awor aki 1000 florin, si bo no tin kòrting riba dje bo ta haña pa luna. Dus bo por bai di 4000 florin por ta ku bo ta tin di entrada tur tempu na tin 1000 florin pa luna pa biba na un edat asina, si bo no tin nada adishonal. Anto durante di esaki nan a papia riba Eigenlijk derde, vierde en vijfde pijler pensioenen pa inkomenszekerheid, dus pa garantisa bo entrada, dus por ehempel kòrda ku bo por spaar individualmente, bo por bini ku otro regelingen, tiene ta invertí den den tereno òf den kas, krea laga nos bisa tòg un struktura ku nan por haña entrada na momento ku nan ta den un edat mas avansá. Pero ku loke ta importante basikamente pa mi pa mi resumí e tópiko aki ta tin diferente presentashon. Ta e echo ku ta importante pa hende tuma akshon, anto realisá ku ta un responsabilidat individual propio tambe pa bo karga i pensa riba mañan. Right? Ku di un banda eigenlijk un hende lo por analisá anto bisa ya e ta un luho. Pasobra si tin hende ta sobreviviendo fe awor aki anto eri unda bo ta saka pa bo pensa riba mañan si awor aki bo no sa mes kon bo ta yega aki ratu òf awor aki. Dus esei tambe ta un realidat den e totalidat, pero en todo kaso e tópiko aki ta unu ku a bin dilanti, tabatin masha hopi presentadó durante di e Happy Aging aki, kaminda ku eigenlijk ta un kos ku por konkluí ku ta afektá tur hende, anto e ta importante pa tin un pa nos tin un bon laga nos bisa struktura kaminda tur kos por bini huntu den un komunidat, pasobra un ta solamente edat avansá i entrada, Cas digno, mas grandi bo bira, mas problema di salú bo tin, e cuido tambe ta bay mará na dje. E vivienda ta adaptá na nesesidat di un persona di edat avansá. Ku un kos mi mes a eksperensiá, por ehèmpel, ku mi mayornan, ke men bo tin echt tur e aspektonan ei tambe bin dilanti. Dus mi ke para ketu riba dje, kòrtiku, na bo e idea, sierto korant por ta awe, por ta di tin di nan mañan lo para ketu n'esaki, mirando ku un ke otro keda publiká ayera dor di APC. Ok, nos ta ban pa otro tópiko, ban pa un di polítika, di bai bin. No ta mi itemnan favorito, pero mi ta kubri nan sí, pasobra ta importante pa bo sa kiko ta pasa, maske nos no tin e struktura di Mòru Bon Dia ku mi, hè, manera na sierto notisia bo ta yama laga un polítiko papia dies, binti minüt un kontra otro, no ta nos style di notisia, pero mi tin ku informá bo ki ta pasando sí. Anto, bo por a tuma nota ku resientemente, di parti di frakshon di par, Quincy Girigorie a saka un komunikado ku ta eigenlijk tabata un tipo di ingezonden brief na Yamele, pero bon, en todo kaso, un opinion vosiferá, ku e ta bisa no por konfia Minister Charles Cooper ku pòtmoni di pais, ya. Dus ku esei e ta bisando ku e minister ta evitá tur tipo di kòntròl, el a duna algun ehèmpel di esaki, anto el a bisa tambe ku ta krea e manera di eigenlijk no ke laga e kòntròlnan nesesario tuma lugá, ta krea espasio pa por tin korupshon den un pais. Dus, por ehèmpel, e posishon ku Minister Cooper a tuma ku Kontrolaria General, el a bisa ta un señal ku e no ke kòntròl di instansia, anto e tampoko riba su maneho finansiero. El a bisa den su karta tambe, el a trese diferente, laga nos bisa, puntonan ku Kontrolaria General a trese dilanti di kon e parti di kòntròl aki ta importante, anto el a para ketu tambe e echo ku durante di tratamentu di presupuesto 2026 pa entregá un moshon den kual a pidi gobièrnu básikamente, entendé. Awor aki nos ta bo ta presentá un presupuesto, nos ta aprobá komo parlamento, anto na final di ret di aña nos ta haña un presupuesto adaptá, bo a gasta sèn kaba, tur kos a pasa durante henter un aña, nos no por kontrolá eigenlijk e maneho finansiero. Dus atrobe un ratu, mi ta duna e konteksto, trek dit even, nos por sali un ratu for di imagen controlekamer, pa mi duna un konteksto. Purba un ratu, djis saka e diskushon ratu for di Minister Cooper, ku Minister Girigorie, personal no. Ba even, even, ban zoom in un ratu riba e issue. Want awor awor m'a bisa bo, un parlamentario, no opstante kua partido ta para p'e, etc., ken bo gusta, ken no gusta, nan tin sierto outoridat ku ami ku bo no tin. Un di esnan mas importante ku parlamento tin ta budgetrecht. Budgetrecht ta básikamente nan tin outoridat di aprobá presupuesto di gobièrnu. Imaginá bo den bo kas, bo tin 100 florin, abo ta bisa, ok, abo ta esun ku ta ehekutá, e 100 florin aki, nos ta ban gasta 12 na pastechi, nos ta ban kumpra un paki juice di 4, nos ta ban usa 50 florin na kumpra mangel, pasobra luna aki ta luna di fiesta di amor, asina, por ehèmpel, right? Ok, dus bo ta disidí 100 florin kon bo ta usa. Parlamento, eu bisa ami ta den kas ku bo, eu ami lo tin e ròl, ku, ok, mi ta aki pa bisa ku 100 florin aki, foi bo vishon, mas bo vishon ta febrüari, ta luna di amor, ta luna zoet, dus 50 florin, mitar di plaka ta bai na mangel. Anto eu ami tin ku bisa, hey, pero warda, no, bo ta gasta 50 florin di 100 ku nos tin na mangel, ok, fine, 25, pero nos tin ku kome toch? Di ki nos ta kumpra webu pa ontbijt, òf juice pa nos bebe, òf paga awa. E ròl ei, e presupuesto, e manera ku gobièrnu ta saka e sèn ku mi ku bo ta paga belasting. So, gobièrnu un sèn ta bin fi Marte kai den nan skochi na Pietermaai. Bon, nos ta paga belasting, anto ku e sèn ei bo ta konfia e vishon di gobièrnu pa nan maneh'é. Anto parlamento su ròl entre otro ta di mira kiko gobièrnu ta bai hasi ku e sèn, anto aprob'é budgetrecht. Awor imaginá bo al final, den nos verhouding na kas. E 100 florin ei, a gast'é, a kambi'é, gaandeweg ta bisa, ai no, yu mi ta gasta 50, nan a disidí mi ta gasta 60 na mangel. Anto na fin di aña mi ta bin laga bo sa ku mi a gasta 60. Bo mes por komprondé eri ku bo a mina mi outoridat di kontrolá bo. Right? Entre otro. Ok. Djis un ratu e konteksto hopi simplifiká, pero seku pa komprondé waar de issue om gaat. Ok. Biniendo back, lokual ku Girigorie a bisa ta, nan a purba pasa un moshon den kual nan ta bisa wak, ya kaba awor aki ku kambio di presupuesto etc. Tur kos ta tarda. Mas tantu, a lo muy menos pidi kada kuartal, dus kada 3 luna. Bini Parlamento anto informá nos gewoon kiko ta e kambionan ku boso ta bai hasi den e presupuesto ku nos a aprobá. Kambio lo tin souiso, pero djis informá nos. Ya nos por hasi nos trabou, tin un mihó dinámika den e totalidat. Tabata un moshon ku nan a pasa. Mi ta bisa ke ta bon òf ke ta malu, mi ta djis bisa bo loke nan a proponé i gobièrnu òf Minister Cooper no a apoyá. Anto esei Girigori ta den su karta tambe ori bisa ku E argumento di minister ku e koki lo tarda gobièrnu di hasi su trabou ta djis un ehèmpel atrobe di no ke, laga nos bisa, no ke kòntròl riba loke nan ta hasi. Mi no ta bisa ke tin rason òf ke no tin rason, mi ta konta bo su argumentashon. Oke? Bon. Sufisiente di loke señor Girigori ta haña, e punto ta keda, e el a trese ehèmpel tambe di ku tempu ku minister Cooper, un tempu kòrtiku ora ku minister Silvania tabata tin vakansi, e mes tabata minister di Finansas tambe, anto ora ku el a manda su mes komo VVRP un karta pa duna FKP diesnuebe mion, anto señor Girigori ta alegá ku den e struktura ei señor Gerrit Schotte lo a risibí un mion pa a logra e deal òf mi sa, tin un kos asina ku. ta akusá. Dus ora el a bin ku yen ehèmpel di kual e ta bisa kosnan ku no por mira eigenlijk lus di dia den transparensia di maneho di plaka. Oké. El a saka e karta aki. Señor Cooper a wak e en was niet te spreken. Mi ta bai mustra bo promé su reakshon un tiki hopi fuerte ku el a saka na promé momento i despues mi ta konta bo tambe un reakshon mas laga nos bisa den supstansia kontenido ku el a bini kuné. Ok. Su promé reakshon tabata pa bisa ku ya bo por bo ta bisa ku bo por konfia mi ku plaka di pueblo, pero ami semper a respetá kòntròl. Abo no a respetá kòntròl, e ta bisa señor Girigori, pasobra bai bo na nishi seishen kilo di kokaina a disparsé, dus atrobe henter e verhaal di kokaina ku a disparsé aki. Anto eigenlijk bo mester a baha, si bo ke wak kòntròl, Bo mester a baha komo minister ora bou di bo mando den bo kas ku ta warda di polis na a drenta hòrta seishen kilo di kokaina anto ku ta un bèrgwensa dus tabata ta un reakshon hopi hopi fuerte mi ta ponele pasobra e ta públiko di e forma aki ku minister Cooper a saka den direkshon di parlamentario Girigori. Obviamente, den e caso specifico aki, berdad, señor Girigori por a tuma e retiro, pero den nos structura democratico, ora nos ta papia di control, un parlamento por yama un minister ter verantwoording y den e caso aki tambe pasa un mocion di desconfiansa. Cu si nos ta cora bon, ta un dje motibunan cu minister Pisas, por ehempel, sinta aki den a splica tambe pa cual a tuma cierto decisionnan den e gabinete actual y di no laga asina leu pa un minister yega den parlamento, right? Dus esey un rato atrobe no minister Cooper, no señor Girigori, pero mi ta purba trece bek na contexto democratico den e geheel cu bo tin cierto dinamicanan si. Pero en todo caso señor Cooper tabata hopi rabia riba e manera cu señor Girigori a kaart aan su rol den e totalidad. Anto, mi no tin e imagen pa mi mustra bo, pero mi ta conta bo Lokual ku mas anochi señor Cooper a reakshoná, nos por sali ku dje imágen aki numa pasobra ta un otro reakshon, kaminda el a bai buska e fragmento den parlamento, pasobra bo ta bisa bo no ta konfia mi ku pòtmoni di pais, sinembargo bo a aprobá mi presupuesto si pa mi manehá. Dus ora si bo no ta di akuerdo òf bo ta haña ku mi no por karga ku pòtmoni di pais, dikon bo a aprobá e presupuesto. Dus bo ta bisa un kos, bo ta hasi otro. Ta lokual ta e reakshon tambe di señor Cooper riba e totalidat. Oké, bisando esei, manera mi a bisa awor tambe, mi ta djis konta bo e kos paso pa bo sa kiko kada ken a bisa ku un tiki purba di saka e issue for di e e persoonlijke of e como ta bisa e e discusion pero dus esey ora bo tende di carta di señor Gregorio bo mira señor Cooper daar gaat het om esey ta locual a sosode durante di ultimo oranan laga nos bisa den e dinamica ey pero pa loke ta trata e dinamica di control fraccion di Manpen tambe a saca un comunicado cu completamente un otro tono Riba e parti di Controlaria General, Algemene Rekenkamer, i e trabou ku nan ta supos di hasi. Anto den nan komunikado nan a enfatisá pa laga Controlaria General hasi su trabou sin intimidashon. Dus nan a enfoká un tiki mas tambe, nan a bisa ku ta ferfelu tin bia kisas pa gobièrnu tende Puntonan ku Kontrolaria General trese dilanti mi ta sita, pero ataká resultadonan di e kòntròl di Kontrolaria General ta perhudiká e independensia di ARC i mina konfiansa di pueblo den esaki. Anto nan a para ketu riba un punto importante, pasobra henter e diskushon entre otro pa ku e asuntu di Kontrolaria General aki, mi ta kòrda bo, ta ku nan a saka anto bisa ku riba diferente montante ku nan ta bisa no a kana segun kuadro hustifiká legalmente den e proseso presupuestario pa loke ta trata aña 2023, dus kuenta anual, montantenan ku eigenlijk ya, no a no a bai segun mester a bai òf a wòrdu di boek òf usá etsetera den e geheel den e jaarrekening. Anto Minister Cooper, eigenlijk na nòmber mi por bisa Minister Cooper, mi tin ku bisa Gabinete Pisas, pasobra el a manda e karta, pero el a manda e karta ku aprobashon di su gabinete, pasobra el a pasa den Raad van Ministers, a manda Controlaria General un karta ku hopi bijlage pa bisa pero tende nos a manda diferente reakshon ku bo no a hinka den e rapòrt ku bo a skibi al final tin hopi punto ku eigenlijk bo a sla de plank mis ku ta falta konteksto wardor eigenlijk e konklushon final ku bo a saka riba kiko gobièrnu a hasi robes òf nò ku maneho finansiero no ta kuadra. Ok, e karta ei di mes di e formulashon i sierto kos algun hende ori ta interpretá komo bo ta atakando e outoridat di Kontrolaria General, pasobra eigenlijk, pasobra den e karta a duna Kontrolaria General tantu tempu pa trek e e rapòrt terug, back, anto kambia un ke otro. Anto fecha dia ku mi a presentá e notisia mi a splika bo, pero kòrda, gobièrnu pa lei no tin nada di bisa Kontrolaria General, dus e no ke men den e sistema ku nan un un entidat ku ta kai bou di nan, ku nan tin un outoridat riba nan, al kontrario, Kontrolaria General Den nos pais hankra eigenlijk hasta den bo areglo di estado ta independientemente tin ku hasi su funshon di e parti di kòntròl finansiero aki tambe. Anto den e komunikado di Manpen nan ta bai mas leu dor di remarká ku al final wak hoor en wederhoor bèrdat ta importante pero esei no ta un obligashon na Kontrolaria General pa kada un kos ku bo bisa interpret'é manera bo ke pa nan interpret'é I hinkele pues den nan rapòrt. Anto por último nan ta bisa, Kòrda ku den e diskushon di kuenta anual esun ku pa lei tin último palabra ta Kontrolaria General, no abo, no SOAB, dus abo mi ke men un gobièrnu, no SOAB, niun di eseinan ta nan so por duna deklarashon, Manpen ta bisa, di aprobashon, dus e goedkeurende verklaring riba kuenta anual. Dus atrobe ilustrando e importansia di e proseso i di loke nan ta supos di hasi. Ok, na mi speak un rato riba e parti di tempu. Esei e loke ta trata e notisia aki ku un tiki konteksto simplifiká obviamente rònt di dje, pero pa esnan ku por ta ègt no ta den materia, kada bes bo ta tende Kontralía General, bo ta tende esun a ataka kiko, esun a bisa kiko, anto tin bes kosa no ta wòrdu simplifiká, right, den e totalidat. Pero dus bij deze esei riba e tópiko aki, mi a bisa bo Puntonan di frakshon di par, mi a splika bo reakshon di Minister Cooper hopi fuerte i tambe lokual ku Manpen a bisa di e totalidat. Ok. Ban pone e topiko ei un ratu un banda. Laga mi controlekamer, si bo kompañá mi un ratu, laga mi wak, even kijken. Ok, bon, ban hasi e topikonan aki tòg. Nos por bai un ratu riba parti di sobrebibensia. Ayera mi a primintí bosnan ku maske ta kòrtiku, mi ta pasa un otro parti di e investigashon riba inklushon finansiero entre otro ku Banko Sentral a hasi i publiká siman pasá. Ayera nos a elaborá riba debe, ya, fiansanan ku tin na Kòrsou. Nos a para ketu riba e aksesibilidat di por hasi un fiansa mes pa un parti grandi di nos komunidat. Anto Eurikon nan ta kai eigenlijk for di e posibilidatnan pa por desaroyá nan mes, ku ta apenas 30 i algu por shento, bo por bisa ègt tin di di e respondents na Kòrsou tin un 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 uitstaande lening, dus tin un fiansa den mayoria kaso via di un banko komersial. Mi a splika bo algun ya konteksto den esaki. Awe kòrtiku mi ke para ketu ku bo Riba e parti di sobrebibensia na promé lugá, kaminda bo ta mira ku den e investigashon aki ta mustra ku kompará ku aña 2020, ku ta un kos positivo, bo ta mira ku tin un mehoransa den e nivel ku hende tin di satisfakshon finansiero na Kòrsou. Dus esei ta importante pasobra e ta reflehá eigenlik kon un hende na Kòrsou ta sinti su mes ku su situashon finansiero aktual, ku ta un indikashon suphetivo di kon kos ta bayendo mas mihó pa nos aki na Kòrsou. Ya, dus bo por mira el asina, ku ta un, un, komo ta bisa, un manera di, di splik'é tambe den terminologia akadémiko, den e rapòrt bo ta les'é tambe. Anto akinan bo ta mira e ora ei. Ku ora ta papia di difikultat pa por sera luna, eh, bo sèn ta lora rende pa bo por sera luna, bo ta mira ku a bai dilanti. Dus tin menos hende, dus bo ta mira na e kambio, e balkinan bèrdè, bo ta mira ku un porsentahe mas abou tin difikultat, anto porsentahe por ta un tiki mas tantu ora ki ta sinti tòg mas mihó, mas fásil nan por logra sera luna e sèn ta rende na nan kas ku ta positivo. Anto e satisfakshon tambe ku hende ta sinti a bira mas tantu ku nan situashon finansiero, manera m'a bisa kaba. Importante den totalidat aki tambe ta e tópiko di sparmentu di sèn na Kòrsou. Nou, hoe zit dat? Eigenlijk mi bisa spar, pasobra spar ta un manera di pone sèn un banda. Bo tin mas manera di pone sèn un banda. Bo por ta spar pa, por ehèmpel, pa un emergensia, bo por tin invershonnan tambe ku ta manera di pone sèn un banda, right? Akinan bo ta mira ku 64% di esnan, òf laga nos bisa di e populashon bou di kual a hasi e investigashon aki, di un manera òf otro ta bezig ta pone sèn un banda. 24% ta pone sèn un banda pa momento di emergensia. Bo tin 4% ku ta spar pa echt un kos spesífiko, mi tin kasa, mi tin ku kumpra, mi yu tin ku bai skol, etc. Gran mayoria ta gewoon, ja, spar, sin echt un propósito spesífiko. Bo tin un porsentahe chikitu ku ta pone sèn un banda pa vakantie, bou di kual bo por reken ami, keda sin kome pa mi bai vakantie mañan. Un millennial kual esei ta. En todo kaso, anto tambe pa invershon, ok? Dus einan bo ta mira esaki ta e situashon aktualmente pues na Kòrsou. Mi ta lag'é te einan pa loke ta trata esei, pasobra nos no tin hopi tempu, pasobra mi ke mustra bo un par di sinku punto, fap, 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 por último, pa nos por klausurá e siklo di e rapòrt aki, ku entre ayera i awe mi kier a informá bo di dje. Mi sa mayoria no ta bai sinta les'é, ta hopi página, ta hopi kos na ingles, yen tabèl, yen kos, pero ori den mòru bon dia m'a konta bo dje si. Ok, un di e kosnan interesante ku tin den dje ta nos uso tambe, pasobra ora ta papia di inklushon finansiero tin sierto datos ku ta interesante ku ta bin dilanti. Pasobra, por ehèmpel, kuantu hende na Kòrsou tin un smart device anto tin akseso na internet? Ya, pasobra e ta un enabler, right? E ta fasilitá pa inklushon finansiero den un pais, obviamente. Anto akinan bo ta mira ku kompará ku 2020, di kual tabata 84%, na aña 2025 ku a sera esun aki, dus eigenlijk 2024, 95% tabatin un òf mas smart device. Anto ku bo mira na partí na edat, obviamente edat mas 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 avansá, bo ta haña un grupo di 75 plus ku no tin un smart device, pero eigenlijk, kontrali na hopi hende su persepshon, ainda bo tin di e grupo di 75 plus, kasi 80% di 70 i piko por shento ku sí tin un smartphone. Dus nan tin un telefon, eh, ku nan por WhatsApp, nan por WhatsApp call, hasi tipo di kos asina. Di mes den otro age groups nan tambe bo ta mira e porsentahe ta haltu. Computer, laptop, tambe tablet, edatnan mas, eh, promedio, bo ta haña hopi tin tablet. Dus e imágen aki ta kita e noshon ku hopi hende tin, ku ta pensa ku ya ku na Kòrsou hopi hende no tin akseso, bo por bisa, na e mundu ifó. So awendia dor di telefon un porsentahe haltu ora ei di e forma ei tin akseso. Pa loke ta trata internet, tambe e porsentahe kisas ta otro for loke bo ta kere, anto bo ta mira un mehoransa hopi grandi entre 2020 i 2024. Mi ta haña dato aki hopi interesante, pasobra hopi diskushon tin bia ta drai rònt di nan, pero no tin sifra. Anto den e investigashon aki nos wak internet, controlekamer, nos por mira e parti di daily internet use, dus uso diario di internet bou di e personanan i tambe partí pa edat. Anto na e último bo ta mira ku di asta 75 aña wak un oumento, dus na e blou bèrdè bo ta mira e uso di internet awor aki na 2024 último ku ta e sifranan ku a usa, ku ta tòg bo por bisa richting un 60% di hende riba 75 aña di un manera òf otro, ku tur probabilidat sigur via di e smartphone, tin akseso diario na internet, kompará ku un 40% òf algu ménos 4 aña pasá. Anto básikamente, si bo wak bon, tur e grupo di edat tin un oumento, anto e oumento mas grandi di e akseso pa ku bo por papia di inklushon finansiero ta bou di e grupo di nos grandinan. Ya, e kambio mas grandi bo ta wak bou di e grupo di nos grandinan, ku nan tin mas akseso na esei. Papiando ori di inklushon finansiero, Nos sa ku bou di periodo tambe di señor Javier Silvania komo minister di Finansas, ta un lei ku a pasa juli, el a drenta na vigor si mi no ta erá promé di juli, pa un basisbetaalrekening, hè, dus Kòrsou a bai Sint Maarten voor etcetera ku un kuadro di lei ku ta permití ku tur hende riba pais ta suposi por tin un kuenta di banko pa duna akseso na, laga nos bisa, e mundu finansiero ei. Ku sierto restringshon, bon por mare na credit card, tur luna máksimo 3000 florin di stòrt, dus tin sierto punto na dje. Pero eigenlijk ora lo bo puntra bo mes, te na e punto ei na 2024, segun Banko Sentral su estudio, kiko e situashon ta pa loke ta trata e parti di current account, right? Anto e ta interesante tambe pasobra por ta un tiki otro for di kisas kiko nos por a maginá. Akinan bo ta mira ku 12% den e tabel di 1.4, dus 88% a raportá ku nan tin un current account. Dus gran mayoria tòg tin un current, pero bo tin un porsentahe di bo komunidat, próksimo imágen controlekamer por fabor, inklushon finansiero, kaminda ku bo ta mira 88% tin un kuenta bankario, un current account i 12% ta e porsentahe ku nò. Anto interesante den esaki, si nos por haña e imágen den pantaya di e próksimo ku ta number 3 ku ta inklushon, bo por mira tambe e motibunan, danki, e motibunan pa kual no tin un current account. Anto ta interesante pasobra hoe is het mogelijk, akinan Joanne ta drenta den, 38% ta pasó nan no tin un slip di salario òf nan por prueba un inkomen. Dus esei ta nifiká ku nan ta traha den un sektor gris òf den un sektor bo por bisa no regulá. Pasobra de fakto fe ora bo ta hasi kalke un trabou pa kalke un hende, sea bo ta den servisio bo ta supos di haña bo salario slip, anto si bo no ta den servisio anto bo ta ofresé servisio bo ta supos di entregá bo faktura. Dawa bo snan bo santa wami, ok? Pero dus un di e motibunan pa kual no tin current account mas haltu ta e parti di no salary slip. Un otro motibu ta pasobra nan tin un savings account, dus nan no tin account, un current account, pero nan tin un di spaar por ta bieu ku nan ta usa ainda. Ya, bo tin gruponan ku no tin ID lokal, tin hende ku no tin sèn sufisiente, ku ta 11%. Anto eigenlijk, anto esaki ta interesante, mi ta rond e af akinan, tin hende ta haña ta interesante pasobra tin bia den diskushonnan ta papia ku hendenan no ke digitalisá, pero bo wak e porsentahe di hende den e totalidat di e 12% ku no tin kuenta bankario, anto esnan ku ta duna komo motibu di no ke digitalisá ta apenas 2% ta refuse to for pa digitalisá. Anto 1% ta haña ke ta muchu karu pa nan tin un current account. Anto 1% no tin konfiansa den sektor finansiero, tambe mester menshoná, oke. Dus anto e parti di ku e gastunan ta muchu hopi pa habri un account ta 11% a indiká esei. Oke. Laga nos, laga mi even kijken Cuanto tempo nos a sobra? Laga nos laga noticia local te akinan pa mi mustra bo e corannan. Nos a sobra un par di minuut. Mi ta wak den direccion di controlekamer. Nos wak si nos invitado yega caba tambe pa mi tene mi mes na mi ora. Laga nos ban pa e corannan. Anto kico ta ora mi tin diferente noticia di Reino y internacional leuk tambe of leuk interesante pa mi comparti cu bo. Ban kuminsá ku èkstra. Oke, bo ta bai mira algun itemnan di mes, obviamente, ku nos a papia riba dje kaba tambe, awe òf ayera. FTAC tin outoridat pa duna but te ku 1 mion florin. Aki nan ta referí na e komunikado ku Korte Komun di Hustisia a saka pa, ya, konfirmá eigenlijk e veredikto di korte, kompartí e veredikto di korte den kual ta konfirmá ku FTAC tin tur outoridat pa pone but ora ku no kumpli, entidatnan, supermerkado òf kualke entidat òf persona no kumpli ku e petishonnan ku FTAC hasi basá riba lei, ku ta e Landsverordening inzake Concurrentie na Kòrsou. Tambe bo ta mira e portada di Extra ta para ketu riba kuerpo polisial. Mi no a alkansá a te item aki, pero bij deze bo por a mira den telenotisia djes un miembro a keda, bo por bisa awor aki a firma ku nan tambe ta, ya, forma parti komo tal tambe di kuerpo polisial. Hopi bon notisia, nos sa ku tin mester di diferente hende, ta un proseso tin bia, ya, difísil, Pero great pa mira ku tin 11 miembro nobo tambe den esaki. Un otro tópiko ta e parti di Wardakosta, ku tin 80% ku aktualmente ta empleá lokal, ke men lokal, ku ta empleá na Wardakosta. E item aki di Extra ta den kuadro di selebrashon di 30 aña Wardakosta ku a tuma lugá ayera. Ku gobièrnu tambe a sali kuné, seguramente riba portada di AD tambe a meinta, anto eri den kuadro e ta para riba e 80% ku ta empleá lokal. Ku eigenlijk ta un dato, ku si bo wak moro bon dia, na wat ki dia m'a kubri kos aki. Komienso di aña, fin di aña, m'a para ketu riba e presupuesto, e jaarplan eigenlijk, e plan anual di Wardakosta. Anto den dje nos a elaborá, mi si bo ta kòrda, nos a elaborá riba eigenlijk e reto ku Wardakosta tin pa yena sierto posishon klave ku personanan lokal. Dus mi ta duna konteksto adishonal aserka, great, 80% lokal, ta kos ku lo wòrdu bisá ayera, pero ora bo lesa e jaarplan, e plan anual di Wardakosta, bo ta lesa si, ku pa sierto funshon spesífiko mas ja, spesialisá ku lo tin mester den dje, ta un difikultat, si, ok? Bon, por lo demas tambe Extra, meskos ku AD riba na portada, ta para ketu riba e movementu Save Zakito. Mi ta konta di sei un dies riba ora nos pasa Antilliaans Dagblad. Anto ku nan mira estafadó ku ta primintí di regla pèrmit di estadia ta sigui aktivo. Extra ta pone atenshon na estafadó ku a bisa ku ja, bo sa, ta laga nan ta duna nan sèn pa nan regla nan pèrmit di estadia. Anto nan ta bai ku sèn, anto nunka nan ta regla ningun pèrmit, ni di pèrmit, ni di estadia, ni di nada. Dus esei e tópikonan pa Extra aumenta prinsipal, pa loke ta trata AD, e tópiko di Save Zakito ta bin dilanti tambe, kiko e ta, laga mi konta bo den kòrtiku. Tin un otro kaso ku a keda entamá dor di e movementu aki, ku ta organisashon ku eigenlijk ta sali pa e interes di esnan ku ta biba den área di Zakito. E tin di ber spesífikamente ku e desaroyonan ku tin planeá den área aki, entre nan tambe e konstrukshon di e edifisionan. Eh, boso sa toch, ora bo sali fei Refe, anto bo ta kore direkshon pa bai Marriott, na banda bo ta subi e kaminda tin e famoso palmanan ku nan a planta den añanan 90 nei. Eh? E palma grandi nei, ok, net einan kaminda semper ta tin e bista ku bo ta mira e área di Zakito i bou asina. Un par di mega edifisio di mi sa kuantu piso, kada un pa mei mion dòler mínimo ku ta wòrdu bendé, right? Ok, nan. Entre otro kontra di e konstrukshon di esaki, pero tambe bo tin diferente otro kosnan ku ta sosodé einan. Anto lokual ku movementu Save Zakito a kuminsá un kaso kontra dje ta, entre otro e echo ku ta wòrdu hasí manera ku pasobra gobièrnu a bisa ku no tin mester di un, si mi no ta erra, un hindervergunning pa un ke otro. Anto eri e nan a bai nan a entamá un kaso kontra di e punto di salida ei. Esei pues, even kijken, si, esei dus un ratu den kòrtiku tin di haber ku e tópiko ei. AD ta para ketu riba EFTA ku e boet, kual nos a ama amplia riba dje. E parti di penshun di APC, ku mi a splika bosnan ku ta un komunikado ku nan a emití ayera tambe riba e konferensha di Happy Aging. Aha, nan ta para ketu riba sankshon di Venezuela ku a keda limitá, ku ta un item ku mi tin den seshon di notisia internashonal na e produkshon. Mi tin ku sera. Ah, ok, minister, of minister, ex minister Silvania yega, dus ori mi tin ku rond af. Pero despues di entrevista lo mi bin back riba dje, pero laga mi djis bisa bo fe awor aki pa si ta awor aki bo por skucha notisia, mi ta kere ta interesante pa bo sa si. Controlekamer, bear with me, bai mundial un ratu, e promé item, OFAC bono i OFAC petroli. Kaminda ku bo ta mira ayera tin un lisensia di e Office for Foreign Assets Control ku a keda emití, un general license, kaminda ta indiká ku kuminsando básikamente 20 di mart próksimo aña 2026, kompanianan na Merka legalmente por deal ku bononan spesífiko ku PDVSA a yega saka. Na mi simplifiká loke mi ta bisa. Na aña 2020, PDVSA a saka sierto bono ku un porsentahe di 8.5 riba dje, ok? Dor di sanshonnan ku Merka tabatin a blòkia di mes tur tipo di transakshon ku tin di haber ku kompra, benta, fasilitashon, anything ku tin di haber ku e bononan ku a keda emití na 2020 ei na 8.5% a keda. Eigenlijk prohibí por medio di sanshon. Ke men asta bankonan tabata huiverig pa atendé kuné di mes dor di compliance. Anto eri ku e lisensia ku ayera a keda saka aki ta bisa basikamente entrante 20 di mart transakshonnan ta outorisá atrobe ku tin un link òf nò ku e bononan aki di PDVSA. Interesante tambe si bo mira un otro lisensia ku segun mi no a kubri siman pasá den Mauro Bondia dus pasobra ta dja website a sali na mi papia awe. Ta importante pa kòrda bo ku tin un lisensia tambe ku a saka ku ta outorisá sierto aktividatnan ku tin di haber ku petroli ku ta di orígen venezolano. Anto e dikon e ta importante pa bo sa si bo no a tuma nota di dje? Pasobra anteriormente di mes ta tin sanshon kompleto. Anto awor aki ku e tipo di lisensianan aki a kuminsá lift i habri e bentana i krea oportunidat pa kompanianan, den e kaso aki di mes ku eksigensia merikano òf e kontraktnan mester bisa ku si tin un disputa ta na Merka tin ku hasi esaki òf ken tur no por benefisiá di e aktividatnan ekonómiko. Dus di mes tin sierto kosnan mará na dje, pero ta un lisensia ku ta habri porta pa un ke otro sosodé. Por último, nan ta bai mata mi, mi tin ku sera, pero mi no ke, pasobra dor ku bosan ta tin di bosan ta wak e notisia te awor aki mi ta haña un notisia muchu relevante pa bo no sa di dje. Tuma nota ku na Hulanda tabatin un kaso ku mester a bai veiling di sierto akshonnan di un kompania yu di PDVSA, ku ta un kompania hulandes, den e kaso aki ku a keda posponé. Dikon? Nan mi simplifik'é. Bou di PDVSA nan tabata tin sierto akshonnan den sierto refineria ku sierto kosnan ku tabata bou di un entidat ku ta eigenlijk hulandes. Ya, dus nan lanta un entidat hurídiko hulandes bou di kual eri bo ta tin sierto akshon, nan tin sierto akshonnan aki, sierto akshon aya, entre nan bou dje BOPEC tabata kai tambe. Oké? Bo sa mesa, ku tur e sanshon ku gedoe, na 2021 bo ta tin BOPEC asta ku faisement ku laga ku yen kos, bo tin nan a pèrdè i mester a bende sierto di e akshonnan ku nan ta tin na Alemania. Dus awor aki al final nan a sobra 15% so di akshon den un refineria aya na na den un struktura na na Zweden ku ta indirektamente kai bou di PDVSA pero ta un kompania hulandes. Anto ConocoPhillips, bo sa ta kòrda e verhaal aki, ConocoPhillips mester bisa bo algu pasobra di mester tin e gedoe aki na Kòrsou tambe ku nan a pone beslag. Tabata tin kaso pasobra na 2007 a ekspropiá kos for di nan. Dus nan a kuminsá kaso pa nan por haña eigenlijk schadeloosstelling, nan plaka bèk, di kosnan ku a kita for di nan komo tal e tempu ayá na Venezuela. Dus ora kiko a sosodé, nan a kuminsá e kaso pa bai pone beslag riba e entidat ei na Hulanda den kual tin akshonnan di PDVSA indirektamente den lugánan aya na Europa. Anto awor aki dor di tur e moveshonnan ku tin, e desishon a kai di parti ConocoPhillips i tambe pues na Hulanda ta un notisia ku a sali awor un ur òf twee pasá, mardugá mi a mir'é, ku nan ta wanta un ratu ku e parti di veiling di e totalidat dor ku nan tin e speransa ku dor di e moveshonnan ku tin, e balor di e akshon aki por subi tambe, di mes obviamente it's about the money. Dus esei ta hopi interesante un ratu djis mi kier a trese e pida ei. Despues di entrevista ku señor Silvania mi tin mas detaye ku mi ke komparti ku bo, di Merka tambe entre otro Nashon Uní, problema finansiero bo ta sa ku Nan tin un problema finansiero serio na Nashon Uní aña ki likides a kaba, ke men yen pais ku ta debe plaka ku no ta pagando nan membresia manera mester ta, anto tin likides pa buffer. Anyway, dus tin un par di detaye kosnan interesante internashonal pa mi komparti ku bo mas aki ratu. Pa ora ki nos ta bai un espasio komersial, spera ku bo ta sinti bo bon informá, empoderá ku konosementu. Manera semper mi ta bisa, it's about the issue, not the man. I den mòrdu bon dia nos ta purba duna mas konteksto posibel pa nos elevá e nivel di diskushon ku nos ta hiba ku otro riba nos dushi isla. Ora nos ta bek nos ta ban papia ku Javier Silvania. Nos tin e honor di risibiele pa por papia kuné riba hopi diferente kos. Dus keda den sintonia un djis nos ta bek. Moro bon dia, danki pa sigui ku nos riba djamarsa ki 3 di februari 2026. Ami ta Joanda Costa Gomez, bon bini den nos seshon di entrevista. Despues di un seshon largu, intenso tambe pa loke ta trata notisia. Awe mi a kore un tiki dor di e, e totalidat, bo sa mi sa. Rosea ta bay laga mi de bes en cuando awor aki, pero nos ta ku mes un bon animo, anto hopi importante tambe ku e proposito pa por yuda informa abo como comunidad. P'esey nos tin honor di por recibi awe, 3 di februari, hunto cu nos Javier Silvania, cu ta ex-minister di Finanzas y Salubridad Publico, actualmente parlamentario aki na Corsou. Ayera ta prome dia di, laga nos bisa cu el a pone como dia di labor, cu tabata 2 di februari. Prome cu tur cos, bon bini cerca nos, Mauro, bon dia. Contento cu señor Silvania a acepta e invitacion pa bini cerca nos aki nan pa nos por combersa. Manera semper prome cu entrevista nan sigur asina cu mi ta gusta duna un idea di kico nos ta ban hasi pa e publico tambe tin su expectativanan corecto di kico e proposito di e entrevista ta. Obviamente señor Silvania no ta minister di Finanzas mas, ke men ta un entrevista diferente for locual nos a tin ultimo. E meta di e entrevista aki cu ta e prome bia cu señor Silvania ta papia despues di hopi tempo di e forma aki publicamente ta pa na prome lugar trece claridad. Di mes tin un periodo tras di lomba cu hopi cos a transcuri, pero señor Silvania mes no a papia, tur hende a duna nan invulling riba diferente situacion. Lo mi haci fervelo manera semper aki aya, esun cu no gusta, gusta, etcetera ta mi trabou. Anto ta locual señor Silvania mes ke tambe ta bisa el a bisa cerca mi. Anto nos mi ke dedica un parti di e entrevista dus uri na locual a transcuri, alles eromheen y derivadosnan pa cu maneho pa cu esey. Un parti di e entrevista obviamente ta bay na En Nu Verder, ja, dus como parlamentario. Y lo mi tin gana tambe di laga un parti di e entrevista por ta algun pregunta cu publico tin cu nan ta manda via di app cu nos por haci tussendoor. Ja, dus un rato esey pa nos tene bon cla. Dat gezegd hebbende, e prome pregunta mi ke get down to business. Dicon Javier Silvania mester a entrega su retiro como minister di Finanzas y Salubridad Publico? Dicon? Joanne, danki pa e oportunidad pa mi por ta den bo programa. Bo sa mi ta den un fase di mi bida caminda cu mi a cera un capitulo y mi ta wak presente y futuro. Loke a pasa a pasa, nos no por draai e bek. Pero awe, kiko mi por nifiká pa pais Kòrsou? Kiko mi por nifiká pa partido MFK? Anto esei pa mi ta importante. Nos lo bini na dje sigur, p'esei mi a bisa tambe nos tin tempu amplio, dus nos lo dediká un hele grote hap na tende esei i enfoká, pero tin un realidat tambe si. Sa Javier Silvania a 18.000 voto, e ta e votegetter di partido MFK, a sinta komo minister, a hiba un maneho i durante di tur e simannan aki ketu bai bo tin un parti grandi di e komunidat aki ku tin hopi pregunta. Dus nos ta komprondé ku den e eksperensia di señor Silvania a pasa den un proseso i por a sera un porta, pero tin hopi hende den komunidat aki ku ainda no a sera e porta pasobra pa nan ainda no ta kla kiko a pasa. Dus mi ta bolbe puntra, dikon Javier Silvania mester a entregá su retiro? Hopi di nos nos ke komprondé dikon. Kiko a pasa? Nan a pidi Javier Silvania entregá su retiro òf Javier Silvania boluntariamente a mira un situashon i disidí pa hasi esei? No, partido a pidi mi pa mi entregá mi retiro. Dikon? Mi ta kere partido mes kaba den pasado a duna un splikashon, anto mi ke lag'é te einanan. E splikashon ku partido a duna tabata un, al final ta eigenlijk basikamente un Karta ku un abogado a saka na final di e diesinku di òktober bisando ku a yega un akuerdo entre partido i señor Silvania pa entregá retiro. Pero un motibu no ta wòrdu duná. Kiko eigenlijk tabata e motibu pakiko mester tabatin un negosiashon ku bo bisa ku un abogado ertussenin pa sali for di otro? Tòg kiko a pasa einan? Bo sa manera ma ma kontestá bo den e promé pregunta, mi a sera un hoofdstuk. Mi no ke habri e herida ei mas. E ta un herida. E ta un herida pasobra nos a kampañá fuerte. Mi ta e vote getter. I nos a primintí e pueblo aki hopi kos. Nos a primintí nan ku nos ta bai traha kas pa pueblo. Nos a primintí nos hendenan i vários bia E montada di 1500 na penshon e bes a wòrdu menshoná. Nos a primintí ku nos ta kombatí pobresa, ku nos ta kombatí kriminalidat den bario. Pa ami ta ta importante pa ora ku mi haña tur e votonan ei, Mi por ta sintá tras di e stuurwiel pa influenshá desishon pa asina nos por kumpli ku loke nos a kampañá p'e. Loke nos a kampañá p'e bo ta mira tambe den programa di gobernashon di pais. Ku ainda no a wòrdu publiká ofisialmente. Dus, Tin un programa, si, tin un programa. Loke pa mi ta importante ta ku partido kumpli pasobra espektativa ta hopi haltu. No solamente ami a haña hopi voto, pero partido total a haña un kuarenta i tantu mil voto, ta hopi voto. Dus e pueblo a pone tur su speransa ku nos ta bai hasi un diferensia. Ami, dia ku mi ta gobernante, m'a kambia e kustumber ku mi ta bisa ku no por, ku no tin sèn. Ami aktitut ta kon si nos ta bai logra algu. I e herida ta ku no hay e oportunidat pa por kaba e trabou. Dus yora ei ta tuma MFK na malu ku a pidi Javier Silvania pa entrega su retiro? Dor di e, pasobra ta papia tin un herida, right? Bo no por a kaba un trabou ku a primintí, hopi hende tabatin tin e konfiansa ke tu bai den Javier Silvania. Un herida ta un kos ku ta hasi doló, ta nifiká ku òf bo mes a heridá bo mes òf un hende a heridá bo. Kiko e eksperensia ta pa Silvania? Ta un herida ku un a laga bo na kaya, bo ta tuma un hende na malu e lokual ku a pasa, bo ta di akuerdo ku e manera ku a pidi bo pa baha? Wak, ami ta laga tur kos den man di Dios. Ami tin e pas mental, mi tin e satisfakshon ku mi a hasi un bon trabou. I no ta ami ta bis'é, pero ora mi kana den pueblo ta bisa mi, bo a hasi un bon trabou, nos ke pa bo bolbe bèk komo minister. Esei ta na mi satisfakshon, pasobra ora ku bo ta sinta riba e stul ei, bo mester hasi uso dje outoridat. Anto e palabra poder ta wòrdu mira komo palabra malu, pero bo tin un poder ku ta mará na e funshon. Na e funshon ei, bo tin e outoridat pa por hasi diferensia den bida di hende. Anto ami komo minister ta tin e kurashi pa tuma desishonnan ku niun otro minister anterior no a hasi. Na mi daba un ehèmpel simpel. Ami ta e promé minister ku a saka un beschikking pa un doño di un landfill pa e stòp ku e aktividatnan einanan laga limpia e landfill ei. Ora ku e trahadó di GMN a bisa mi ku niun minister promé ku mi no a Hasié, m'a keda sorprendé. Por fika ku bo tin hendenan ta biba den huma na Dam Pretu, eh? Ainda. Dam Pretu, Ronde Klip. Den e huma einanan di, anto no e ta hasi nada. Pero ami ta tin e kurashi pa hasiele, forma un team, anto bai para e aktividatnan einanan. Dus, p'esei ami ta na pas i trankilidat, pasobra ora mi ta sintá riba e stul, mi hasi uso dje outoridatnan ku mi ta tini pa por hasi un diferensia. Komprendibel ta un kos ku, hè, dus a duna 100% ta sinti, hè, dus e papiando di e eksperensia, anto e ora ei bo ta bisa no regrets wat dat betreft, dus mi ta interpret'é un ratu asina. Pero ti bami bek tog atrobe, pasobra si ta un hende asina konvensí tin sinta mi dilanti ku mi tabata hasiendo un bon trabou komo minister, a duna asina hopi, nos no ta trek en twijfel awor ki laga si ta hopi duidelijk kiko relashon di Javier Silvania ta awendia ku MFK, pero bayendo bek den e tempu einan mi tin ku bolbe puntra pasobra ta un petishon a bini, a Javier Silvania a komprondé dikon su partido a pidiel e entregá retiro apesar di tur e Trabou ku e ta haña ku e tabata hasi asina bon, ta komprondé dikon a pidi bo baha. Wak, mi ta purba verplaats mi mes den e pensamentu di liderazgo di partido, tur e interesnan ku nan tin ku tene kuenta kuné. Mi ta parti di un partido, mi ta keda parti dje partido. Dus mi ke kuminsá na bisa ku ami no ta bira parlamentario independiente, mi no ta bai lanta partido, no, mi ta keda forma parti dje organisashon di MFK. Anto awor aki nan den un otro ròl lo mi sigui duna mi kontribushon. Dus mi no ta esun ku ta tras di e stuurwiel. ku tin ku sòru pa sierto kosnan tuma lugá, pero for di parlamento nos ta sostené e ministernan di MFK pa nan por kumpli ku loke a primintí e pueblo aki. Ke men ta sostené e partido, ku otro palabra eri mi por dedusí ku al final ta komprondé e akshon tambe di a pidi Javier Silvania di baha. Na e momentu promé ku esei a sosodé, Minister Pisas a deklará públikamente, el a bisa, mi ta sita, Tin un situashon ku mester buska solushon p'e. Mi ta bolbe puntra, Kiko e situashon ta ku mester a buska un solushon p'e ei? E tin di aber ku e diskushon ku tabatin entre señor Silvania ku señor Trona? Ta esei ke men ta esei ta e motibu ku a ku e loke a transkurí rònt di dje ku a ègt a hiba na ku a pidi Javier Silvania baha? Was dat het? Park, laat mi splika bo la dikon mi ta tin e reunion na Ontvanger. Pero Sí, sí, sí. e Pero ta e pa, pa, motibu? pa nos por yega, nos por yega enara. Ok. Duna mi espacio ora ei, Claro. sí. Un bia pa luna mi ta sinta ku Ontvanger pa atendé e debenan di belasting ku tin riba kaya. Nos tabata di debenan di ultimo sinku añanan i Minister Cooper den Parlamento a menshoná ku tin entre dos pa tres milyard di debe di belasting riba kaya ku no a wòrdu kobrá. Atrobe tòg. Atrobe Dos tòg, punto tres mion. presis. Bo a bis'é bon, atrobe tòg. Ondanks tur esfuersonan ku a hasi den pasado. To, ma bai ontvanger, pasobra mi tabata na altura di esei, anto nos a primintí nos grandinan ku nos ta bai sobe penshon di bes supstanshalmente. Anto, mi tabata sa for dje momento ei na òktober ku den presupuesto no tin sufisiente sèn pa bo por subié supstanshal. Ta ku ora nos bai kobra e sènnan riba kaya e nannan sèn èkstra, ta imaginá bo si aña un shen mion èkstra lo por hasi un gran diferensia pa nos grandinan. Ta p'esei mi a bai e reunion e nannan pa puntra ta kiko ta pasando dikon no por kobra e sènnan ei. Anto e informashonnan ku mi a na e momento ei Mi mester a keda rustig, kalma mi mes, pero komo hende m'a rabia eigenlijk. Pasobra kon por ta posibel ku e trahadó ta bisa mi, pero doshé di tal kliente no tin magi mishi kuné. Oh, si, esaki un weno ku ta skuchando señor Silvania, paso básikamente ripitiendo e último deklarashon ku señor Silvania a hasi den un video di kuater di oktober kaminda mas di ocho minüt largu a splika netamente esaki. Un hende ku ta skucha bisa, ah no, pero e ta hustifiká ku un minister por rabia, e manera por ta no ta bon, pero e manera di rabia etcetera ku no ta bon ta motibu ku un partido pidi un minister ku 18.000 voto p'e bafo dje posishon kaminda eigenlijk lo bo bisa ta un bon trabou e ta hasiendo dor di pone e preshon pa kobra e sèn ei. Dus eri kiko nos ta mes den e e e e splikashon aki ku a hiba n'e resultado aktual? Bon, tur e nanan, dus tabatin durante di e reunion e nanan un hende a graba e reunion, anto un parti di e grabashon di e reunion nan a lèk e. Korekto. Un parti, oke. Anto e nanan bo bo tur hende por a skucha tin un konfrontashon no nèchi, tantu di mi parti pero tambe di Trona. Pasobra komo minister bo tin ku keda semper Den posishon, tin e palabra korekto, bo por laga hendenan lòk bo uit. Tur nan ma kai den un trampa i reakshoná i bisa kosnan ku eigentlik komo minister bo no mester bisa. Entonces ei ta motibu pa MFK pidi Javier Silvania baha? Pero permite mi sigui splika bo, oke? Oke. Dus ora ei dan despues di esei tabatin tambe ku OM a bai hasi un vooronderzoek pasobra basá riba e grabashon nan a pidi tantu señor Trona i mi persona pa bin i duna informashon kual nos a hasi tambe. Anto esei tabata e aanleiding ora e nan pa partido bisa tanten ku tin investigashon ta mihó bo trèk bo mes terug. Javier Silvania ta sospechoso, 3 di februari 2026. Dus eigenlijk pa lei di integridat dat i no di ba. Ma Ta un desishon. Honra, ma honra e petishon di partido i den mes roseo mi sa partido tambe ku mi ke mi asiento den parlamento. Mi ta puntra. Si. Kiko ta e liña di argumentashon? Mi por komprondé, tin un investigashon tin ku kana, ta hala un banda, pero tòg pa yega na e ekstremo. Kiko, pasobra un hende ta bai pensa mester tin mas kos eri tòg? Un por ta simpel pasobra Javier Silvania a drenta den un diskushon ku señor Trona ku segun algun no ta promé bia òf bo sa un situashon ta sali fei man un tiki e kos a bira públiko e kos si por ta motibu pa nan ta tin anto plus pa Javier Silvania a aseptá den tur e loke e mes ta haña ta hasiendo un bon trabou ku tur e konfiansa ku el a haña komo tal ki ki kiko nos ta mes eigenlijk di komprondé einan kiko tabata e motibu ku a pone ku Javier Silvania a Bisa mi ta aseptá tòg. Pasobra ora bo hende bo bai purba rashonalis'é por ta tòg tin manera un buraku den es kos ku bo no ta komprondé dikon yega asina leu di ba un minister ku tin dos kartera ku ta sinta einan ku un brede hè vertrouwen van het volk en het kiko mi kiko nos ta mis òf mi ta kere por tanta mi so ta vraag su mes af den e argumentashon aki ke la yega einan. Pasobra djis un diskushon por di motibu tòg pa un minister ba. Kiko nos no ta komprondé, Minister Silvania? Wak, pa mi ta ta Òf importante, ex-minister pa Silvania. mi ta importante pa partido keda uní. Ora ku oposishon a bin ku un moshon di deskonfiansa ku tin un reunion ei, mi ke evitá ku Tin hende lo den di partido lo vota pro, otro lo vota kontra. Bo no ke, bo no ke pa tin un splitse den partido. Bo ke pa e partido ta uní. Anto si mi tin ku sakrifiká mi mes pa por logra un meta mas grandi, ku ta nifiká, uno, ku señor Trona ta bandoná Belastingdienst, anto ku partido ta keda uní i por sigui goberná. Si mi tin ku sakrifiká mi mes, mi ta dispuesto na hasi esei. Ofisialmente señor Trona tin ainda, ta un vakantie tin. Dus e ta den e, ke men, hè, dus op papier e ta den e posishon ainda, pero dus eri pa mi a komprondé señor Silvania lokual ku basikamente a bisa ki nan ta, ku tabatin parlamentarionan di MFK ku e peliger ku nan lo a manda Silvania kas, òf nan lo a vota pa manda Silvania kas den un moshon di deskonfiansa. Esei ta lokual a bisa. Bon, sí, wak, un ta tur hende a haña mi komportashon apropiá. Tur mi por komprondé esei. Pa manda kas? No, mi e komportashon nifiká e reakshon ku mi ta tene ora ku señor Troon a lòk mi uit, ofendé mi. Hè, dus mi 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 reakshon eigen komo minister bo mester keda semper na nivel, hè, bo bo no mester ba bo mes, hè. Anto mi a permití ku nan a provoká mi anto ku mi a reakshoná. Esei ta un trampa ku a wòrdu traha ma kai aden. Dus, dus ami pa bai bèk, pa ami ta importante ku partido MFK ta fuerte, ta uní. Pasobra union ta forsa. E union t'ei bèk awor? Pasobra si ta tin parlamentario ku lo a manda e minister aki òf lo por a uni ku oposishon pa un moshon di deskonfiansa, Cuanto den e par simannan aki por a repara na e relacion y cu por papia di un MFK uni e ora? Ta un pregunta echt hopi honesto for di locual mi a cabi tende akinan cu mi ke comprende. Mi ta kere tiene mas tambe. Mi ta kere cu ta un proceso esey ta pa nos por cura tur heridanan, pa nos por ta uni, pa nos por ta un partido, anto cu nos tur su nanishi ta dirigi den mesun direccion. So ora ki nan bo ta ripará ku ku di tur banda e partido ta wòrdu ataká. Is dat so? Sí. Ta ben, djawoki ta ta fedia ku MFK a sinta, bo ta mira ku atakenan ta bini di tur banda. E ta bini for di oposishon, e ta bini di sierto medio di komunikashon, dus bo tin atake. Ta politica, no? Ta politica, pero kòrda ke kos ta kita bo focus. Bo mester keda di focus. Anto si awoki tur bo energia ta bai pa atendé politica, nan ta bati bo, kita bo atencion, e kos mes ku bo tin ku hasi, ku ta goberná pais, no ta bai haña atencion. Anto nos mester uni, focus, anto pa huntu nos. logra e metanan nifiká ku bo mester tin un frakshon di MFK ku ta fuerte, ku por sostené e minister den e trayekto ku e ta kana, un frakshon ku ta krítiko tambe, ku ta pidi atenshon pa e doló di pueblo. Dus nos komo partido mester ta uní, usa tur nos energia pa asina nos por kumpli ku loke nos a primintí e pueblo. Promé ku mi kaba di parti ei, kiko yori Javier Silvania komo polítiko, miembro di e partido, parlamentario ta bai hasi yori awor aki pa yuda kura e heridanan ei? Pasobra durante e último simannan Javier Silvania no tabata presente. Si nos tin ku sali for di punto di bista di locual lider di partido mes a bisa no niun hende no ta tin contacto cu Javier Silvania, si el a bisa publicamente na mas cu un ocasion. Dus eigenlijk tur e tempo tras di lomba ta papia di Partido Uní, ta papia di hunto, na nishi den e mesun direccion, pero ketu bay a bay laga un situacion cu eigenlijk tin ta tabatin un tipo di discordancia, nos por conclui, ta un cos cu por pasa, tabata e realidad. Silvania a ba, Silvania a bay un rato, was niet te bereiken. Dus e ora ei, kiko Javier Silvania ta bai hasi awor aki pa kura e heridanan? Kiko ta bai kambia na e Javier Silvania ku nos ta mira awor aki? Mi kaba ku e liña di pasado, dus no ban focus riba futuro so, pero mi ke puntra tòg, kiko ta kambia e ora ei? Kiko nos ta bai mira otro? Anto kiko partido tin mira otro di e persona politico Javier Silvania ku e ora ta bai yuda kura herida? Oke, bon. Laga mi kuminsá na bisa Un partido ta manera un famia. Den un famia nos por tin diferens di opinion, pero nos ta keda famia. Es ta hopi importante. Dus, nos lo tin ku bai hinka tur nos tempu i energia pa uni i pa pone tur nanish den mesun direkshon i pa por logra e metanan. Esei a tuma su tempu, no di un dia pa otro, pero ta un proseso esei ta. Ba menshoná ku partido no ta tin kontakto ku mi, anto esei ta bèrdat, pasobra ora ku mi a baha, mi a huramentá despues, tu mi a bisa mi e miembro di partido ku mi ta bai ku vakansia. Mi ta tin mester di gewoon tempu pa mi por a verwerk e herida, e pèrdida, pa mi por rekobrá energia, pa mi por bolbe bèk i traha pa komunidat. To loke mas tabata gewoon mi a paga mi telefòn pasobra nie hende tabata app pasobra mi number di telefòn ta públiko dus tur henter Kòrsou tabata app mi bèl mi manda message anto mi ta tin mester gewoon un trankilidat dus mi a paga mi telefòn ora ku mi a peg'el bèk Un kos inkreibel, maya miles i miles di hende ta app mi bisa mi nan konta ku mi, nan ke pa mi bolbe bèk. Esei ta na ki momento? Desember? Desember mi a biele bèk, si. Anto in the meanwhile no ta tin niun kontakto ku partido? No, mi a paga mi telefòn, mi no skucha radio, mi gewoon bai. Deskonekt. Deskonektá. Mi ta ègt ta tin mester di esei. Bo sa komo minister no, riba papel bo tin vakansi. Mi ta kòrda Ultimo bia como minister ora mi a bai cu vakantie na a hack den e sistema di belastingdienst. Dus dos siman largo durante mi vakantie a ta mi tur mehenta, henter mehenta ta reuni cu experto cu nos a huur in di Hulanda plus e afdeling di IT pasobra e experto duna opdracht tur santo dia cu nan tin cu voeren uit. Dus tika bo no tin vakantie. Eigenlijk komo minister. Bo bisa aki dos siman mi bin bek, mi ta wak kon a sigui, mi ta lag'é pa e waarnemer. So waarnemer mes ta yama mi. Dus er is un sabbatical, Yuri. Mi ta tin mester, mi ta tin mester di even eruit. Even rekonektá atrobe ku naturalesa, bai hasi ehersisio, bai sosegá mi kurpa. Anto kon e ehersisio ku e naturalesa, ku e sabbatical ei a El a cambia Javier Silvania cu e ta un hende di ki manera Eury pasobra mi ta bin bek riba e pregunta pasobra mi eigenlijk mi no a contesta riba dje. No, no, mi sa. Kico Javier Sil kico ta bay cambia na Javier Silvania su manera di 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 laga nos bisa atende den di su partido pa cura e heridanan y gana confiansa mutuamente bek. Pasobra na mi un rato mi tin wak tempu tambe pero seis di oktober a bisa prome ku bo mata mi politikamente duna mi chance di indeksa i subi AOV. Mi ta bay puntra ken ta bo pero dus awor ki mi por vul in ku ta personanan den partido ku lo no na un sierto momento lo a bay kita sosten for di Javier Silvania. Mi a konklui korektamente? Nan ta bo? Ku lo a. Mi no ke mi ta laga bo konklushon pa loke e ta. Bon, ta basa riba lokual señor Silvania mes a bisa. No, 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 bo ta e kupar e palabra den mi boka ku mi no a menshona. Ba, pero e prome parti di bo pregunta. Ken ta bo, Eury? No, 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 no. E prome parti di bo pregunta e na mi ke focus riba dje. Kon lo diferente lo mi ta di awor en adelante? Wak, prome ku m'a baha, mi tabata wende di focus riba e trabou, riba e metanan ku tin i pa tin logro. Mi ta ègt di focus riba e trabou. Mi tabata traha 60 ora pa siman, mi tabata 24/7 riba e telefòn ta reakshoná, ta riba kiko, ègt di focus riba trabou, trabou, trabou. Ora ki nan ta den otro fase di mi bida, kaminda ku mi ke bai dediká tempu na kon mi por yuda mi kolega, kon mi por yuda e partido pa e por ta mas fuerte. Significa ami ta den un otro estado ora ki nan kaminda di bisa mi ke yuda MFK pa nan por ta mas fuerte pa nan por logra e metanan ku nan tin ku logra. Nan òf nos? Nos. Nos, pasobra mi ta parti di e partido, sowiso. Pero komo partido, partido ta konsistí di ministernan, parlamentarionan, medewerker, konseheronan, e miembronan. Kon komo e partido einan ami por hasi un diferensia? Ki kontribushon mi por duna nan? Ku e idea pa bira e lider ainda di MFK? Bo sa, ami, ami no rason no ekspresá niun deseo pa bira lider di MFK. Tin e deseo pa bira lider di MFK? Mi no tin e deseo pa bira lider di MFK nunka. Hopi a trèk na mi bisa mi ku lo mi por ta e siguiente, Pisas tambe ke menshoné, pero nunka mi mes no tabata konvensí ku ta esei ta e kaminda ku ami tin ku kana. Mi ta mira mi mes mas bien den e ròl di e di dos persona, esun ku ta sostené e liderazgo. Den e ròl ei semper m'a sinti mi mes masha kómodo. Mi ta kere ku nos mester bai yuda e hóbennan den partido pa nan por krese i pa nan por tin funshon di liderazgo den MFK. Anto, si ami por duna un kontribushon den esei ku ta coaching, pasa konosimentu, you know, ku amor lo mi hasi esei. Pero dus ta ekskluí liderato di Silvania na e momentonan aki pa tuma over e batuta. Djis pa mi sa kiko Javier Silvania ta pensa. Esei mes, mi no wak ami. Ta ekskluí. Ami wak, ami ta kontentu ku e ròl ku mi tabata tini. E ròl ku mi tabata tini tabata un ròl kaminda mi por a sostené mi kolega ministernan ku diferente proyektonan, ku diferente metanan ku nan ta tini. Asina mi a mira mi ròl den pasado komo minister. Dus, Minister Pisas, por ehèmpel, e ta tin koho i landspakket den su takenpakket, den su tareanan. Nos a sostené den esei pa por a kita, por ehèmpel, koho fo'i mesa. Bo a komprondé? Anto einan mi ta bisa, mi ta sostené bo pa abo den bo ròl por tin bo logronan. Esaki si kada minister tambe, por ehèmpel minister Van Heydoorn, Nos a sostené pa e docena bai di A pa B. Bo comprende? Fica cu den e rol di sostené mi ta sinti mi mes hopi cómodo, por esaki ta bin tambe di mi pasado como docente. Como docente bo ta guia, bo ta yuda pa e otronan por ta exitoso. Un beetje the teacher. Nos a, nos a, nos a amplia hopi riba e prome parti di e pregunta, pero mi ta bin bek pasobra trobe, pasobra mi no ke lag'é hang. Bo ta bon. Mi ta pitbull. Mi ta lubida, ta, mi ta sigui papia, señor Silvania ta sigui papia bai, pero mi ta lubida e pregunta si. E ta tin e prome parti, anto e di dos. Anto, un rato pasa señor Silvania a aclara e parti ei cu ami ta hañele revealing enough riba toch un situacion di un verhouding cu a yuda hiba na e situacion manera e ta, cu ta un tipo di claridad cu hopi hende lo tabata ke, cu mi sa sigur cu ta lanta mas problema. Pasobra eigenlijk awor ki nos ke sa ta ken no a lo a bay sostene Silvania den parlamento. Nan mi haci pregunta, lo bo no contesta, pero mi ta puntra bo toch, ken no lo a, ken tabata esnan den partido cu tabata tin miedo cu nan lo no sostene Silvania? Wak, mi ta komprendé e preguntanan ku bo ta hasi nan ei, pero e preguntanan ei no ta bai yuda ku nada. Got it. Dus laga mi bai na e di dos parti, mi ta sié pasobra mi tin ku hasié, mi sa ku lo no a kontestá. Pero mi ta bolbe puntra, promé ku bo mata mi polítikamente, ken ta bo? Ta referí ori na ekis parlamentarionan. No, no. Ken ta bo? Ken ta bo ora ku seis di òktober a bisa esei? E teksto ei bo tin ku pone den un konteksto mas amplio. Realisá bo mes ku den e pais aki nos ta un pais ku no ke kambio. Anto ami komo minister a skòp tegen heilige huizen. Pero ta bo partido a pidi bo ba, no e heilige huizen. Permiti mi kontestá bo si, permiti mi kontestá bo. Wak den un plachi kompleto. Ora bo skòp tegen heilige huizen no, bo ta haña diferente hende, gruponan ku ta bin kontra di bo. Anto esei ta loke a pasa mi eigenlijk. Dus nan a pone preshon riba partido pa e partido pone preshon pasobra un di heilige huizennan a bisa Silvania entrega bo retiro. Ta e partido, un partido ku ta bo bisa omnipotente ta bo MFK so t'ei. Di manera di ni sikiera un miembro di otro koalishon ei ku lo por a pone un preshon ta boso ku boso. Dus awor ki ora ta papia di heilige huisjes ku a pone preshon eri ki ta insinuá eri ku ta tin preshon di pafó riba partido pa e preshon a bin paden òf e interpretashon no ta. Realisá bo mes nos ta nos ta forma parti di un sistema polítiko kaminda ku tin preshon ta wòrdu poné, tin e papiamentu, tin e kos ta sosodé ku hopi bia bo mes no sa, bo no ta mira. Ami mi ta purba na kontestá bo pregunta, echo ta ku ami tampoko no tin kontesta riba tur bo preguntanan, den sentido ku mi tampoko no sa kiko tur a wòrdu papiá, ken a hasi kiko i dikon, dus tur e informashon ei ami mes tampoko no tini. Úniko kos ku bo bisa bo ta ku partido a pidi mi pa mi entregá mi retiro, nos a negoshá, anto mi a entregá mi retiro. E motibu dikon mi a keda riba e mata politikamente pasobra e mensahe aki tabata un seis di òktober, el a hasi impakto obviamente ora ku el a keda poné, anto ta e mesun seis di òktober ku MFK a saka su komunikado den kual nan a bisa ku a tuma nota di henter e diskushon di hefe di ontvanger, ku maneho interno ta bai papia etsetera. Dus e ora ei e e setup di e pregunta ta sinta den echo ku bo tin un dia ku un partido ta sali, kor bo na e momento ei no sa nada, ta sali anto bisa nos tin un asuntu bai atende aki internamente, anto e persona de ke se trata ta bisa prome ku bo mata mi politikamente, dus e ta duna un impreshon ku hende ta bai puntra bo Eric ta Ken ta bo? Ja, dus vandaar dus un rato djis pa splika. Pero laga nos move on, pasobra nos tin, mi tin mas pregunta. Aunke pa mi lo keda hang en of na ama saka mi konklushon, mi ta laga kada hende saka nan mes konklushon di e e totalidat di esaki. Awor, mi tin un par di pregunta mas riba e kapitulo aki, prome ku nos por ban focus riba awor aki i futuro. Anto, mi ke bai un tiki mas den, laga nos bisa, derivadonan di e totalidat. Ora ku nos papia riba e parti di lokual nan tur, laga nos bisa, a sosodé den Ontvanger. Un ratu djis pa nos por sera e pida aki tambe. Dus ora nos por konkluí ku Javier Silvania no tabata mira, no tabata satisfecho ku e maneho, pero ku no tabata trata di aktonan koruptivo ku lo bo por bisa ku ta rekerí di denunsia, pasobra aktualmente ta papia di un investigashon amplio den e totalidat, anto e un hende ta puntra su mes si tur tempu ta sinta einan komo minister, señor Silvania, sinku aña entretantu, eri bo sa dje kon nan te pa bo reakshoná di e forma ei, dikon bo no a entregá un denunsia, dikon bo no a eskalá e kos si tin kosnan ègt kompletamente kontra di lei ku ta sosodé denter di Ontvanger, kiko bo reakshon ta riba esei? Òf tabatin kosnan ku ta kontra di lei, anto eri ku ta sni dikon no a entregá un denunsia tur e tempu? Bo sa, un minister riba su mes en Poland ta bai hasi aangifte. Ta algo ku mester diskutí interno den partido, mester wak ta kua direkshon ta bai, wak diferente opshonnan pa por tuma un desishon mas balansá. Nos ta forma parti Renana di un gobièrnu, dus ta huntu nos tin ku atendé. e problemanan den Raad van Minister. A atende nan? A ta un kos ku a kart an? Javier Silvania a Fecha kart an? Promé dia ku m'a sinta, asuntu di belasting a hunga un ròl, pasobra kada gobièrnu ta bashí. Ora m'a sinta ta tin sèn pa paga ámtenar, mester fia sèn kada kuartal na Hulanda, anto nos a bin ku un maneho pa por kobra e sènnan pa asina gobièrnu tin fondo ke por kumpli ke ke obligashon ke tin ku pueblo di Kòrsou. Dus anto nos a konstatá ku tin sierto kosnan a tuma lugá na Belastingdienst ku no ta korekto. Anto Eric Javier Silvania den su kalidat di minister pasobra ta bisa ami riba mi mes no a sinti mi mes den e posishon pa mi tuma e paso di kosnan ku mi a mira ku ami ta konsiderá no korekto ku ta un desishon konhunto. Dus esei ta nifiká ku Bo partido y gabinete no a sostene Silvania den entrega denuncia of di escala e situacion ey pa remedi'e? Mi por conclui esey, Eury? No. Wak, pa bo por bay haci aangifte, bo tin cu cuminsa na cada un trayecto prome. Pasobra bo mester tin tur bo pruebanan. Anto con nos ta acumula prueba di cosnan cu no ta bay bon na Belastingdienst, ta dor di laga haci investigacion na Belastingdienst. Dus fe ora cu mi a sinta, Mi a duna opdracht na SOB pa pasa investigashon pa wak si Ontvanger ta tene su mes na e maneho di kobransa. Anto diferente rapòrt a sali, anto bo ta mira ku no ta tene mes na e richtlijnen voor de invordering. Dus E siguiente stap ta, bo ta sinta ku ontvanger, bisa ontvanger, oke, ta ki medida bo ta bai tuma pa den futuro si kumpli ku e reglanan di maneho. Dus ta un proseso Ta un proseso e ta. Pero e proseso aparentemente tabata leu sufisiente ku aktualmente tin un investigashon te ku e investigashon a wòrdu mirá komo un preshon te pa pone Minister Silvania Baas sinta ofisialmente un sospechoso. Dus eri unda e deskonèkt tabata ku den e sistema hudisial ori si ta mira e motibu te ku tin un hende na kas ku vakansi anto un Javier Silvania komo parlamentario anto komo gabinete mes den tur e proseso ku a mira esei ori no a tuma e akshon for promé. No wak, base pregunta dikon mi no hasi aangifte. Sí. Mi no a terminá e proseso te pa mi por yega na hasi aangifte, pasobra na e momento ku mi a baha ainda ta tur e rapòrtnan tabata kla. Awor si? Awor aña tampoco. Dus, pero tin varios rapport cu si a sali. Anto e rapportnan einanan m'a manda nan parlamento, nan a bira publico, anto einan nos ta bay. Niun hende no a keda di shock ora cu a bira publico, por ehempel, cu hende tin a restitutie sin sikiera haci aangifte. Ta un dje kosnan ku tin den e rapòrt ei. Nos imaginá bo, awor ki tin na kas ku ta sin hasi su aangifte, ta sinta wara su restitutie, e no ta restitutie, un tin fecha, miéntras ku den pasado miónes a wòrdu pagá na restitutie, kaba e hendenan no a hasi aangifte. Den rapòrt di SOB ta pone ku simplemente nan tabata yama hefe di ontvanger e sèn ta wòrdu stòrt riba nan kuenta. E informashon ei ma bai parlamento, ma tresé den E ta parlamento. kontra lei òf kontra outoridat di e E ta hefe? kontra lei, E ta ta ora kontra e ku. hefe di ontvanger. Pero ori si e rapòrt i ta tento, ya kaba e ta kontra lei, ori ta sufisiente pa hasi denunsia ori? Si e ta. E siguiente stap ta ku e tin ku tuma medida pa evitá e kos einan. Pero bo ta keda sigui bou op bo doshé. Bo komprendé? Bo tin un doshé kompleto, pero ora einan si tin ku hasi denunsia, bo ta bai bon dokumentá. Pasobra ta un un asuntu kompliká esaki ta. Pero mi ta djis bo komprendé, ke informashonnan ku ta tini ka bira públiko, bo a bai parlamento, disertá den parlamento. No e no sal di shock. Politiconan, prensa, pueblo mes, ya. E e cuenta, un tabata noticia. E cuenta noticia. No a ricibi e sosten tampoco eri di e mesun partido den esaki, pasobra tin un mayoria di diestres, si cu diestres asiento bo ta fuerte para den parlamento. komo tal, anto ta mira e importansia di lokual ku Silvania ta komo minister ta trese dilanti ora bo ta ferwagt ku ora tambe akshon di nan parti ta un pregunta atrobe fe un posishon sinsero mi ta hasi pa mi por komprende erita kiko e verhoudingnan ta pasobra atrobe ta ta argumenta ku ah tin kos robes ah nos a wou opdusi ah pero tin kos prensa un un reakshoná oposishon reakshoná anto e partido mes awor ta busando tin un mayoria dus e yuda mi komprende e pidi ori. Ok pero no keda focus riba e partido. No, claro, no, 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 no. Focus riba e mentalidat ku tin den e pais aki. E mentalidat ku ta tin semper den e pais aki ta ku mi ke paga belasting. Ora kobra e komersiante, e ta bèl un polítiko, e ta bai prensa, anto ora nan ta bati minister, ta bati bab ku a bin kontrolá, pasobra Nuene ke paga belasting. Esei ta e mentalidat ku ta tin den e pais aki. Poko poko bo ta mira kambio. Anto permití, permití, permití mi, anto den e konteksto ei ami ta un hende ku konosé belasting si paden, pasobra mi ta un fiskalista, mai ke traha na belastingdienst, mi ta kier a kambia e mentalidat di tur hende eigenlijk. Ku nos tur mester paga belasting segun nos forsa, anto ku nos no ta besti distinshon si ta mayeye òf ta doño di un fábrika. Anto Renana, realisá bo mes, no ta semper mahaña komprenshon di politica pa cu e maneho ey. Nan mester keda bay manera, Trasi kico bo ta bay tanto pe cobra e hendenan? Anto, poco a poco, Incluso de hasta den mi partido, pasobra nan tabata forma parti di comunidad. Den e comunidad aki no tabatin e costumber, e tradicion cu bo tin cu cumpli cu bo debernan fiscal. Anto gobierno mester tin e cen, anto e cen tin cu bay bek pa e comunidad. No ta tin esei. Tur minister di finansa ta bisa bo no tin sèn, no por. Pero poko a poko bo ta mira tambe asta mi partido ku e mentalidat ta kambia pasobra awor partido tin sèn, dus gobièrnu tin sèn ku por subi penshun behes, ku por asfaltá kaya. Bon, subi no indeksá aparentemente ainda. Bo por yam'é kon ku bo ke bo yam'é, pero por lo ménos e den nan despues di sinku aña a haña un chipi chipi èkstra. Pasobra ultimo 15 aña e ta di vries. Awor ki partido a dal e prome stap, laga nos ta contento cu e cambio di e mentalidad ey. Pero tuma su tempo. Ok, un discusion riba su mes, ami no drenta e straatje ey, mi tin kai di drenta cu Silvania. Bo a keda ripiti mi un pregunta ketu pa, pasobra si, si, sigui pa nos por comprende e plachi completo. No, e plachi completo ta p'esei mi ta keda ripiti e preguntanan. Pasobra ora ku Ta un no pregunta kontestá so pa ti ke tu keda òf ta ripiti. drenta den shen hanchi ku mi, ku yen kos ku ta hopi interesante skucha nan di Javier Silvania, pero no ta kontesta di e pregunta, mi ta hiba bo bèk na e komienso dje kaya pa nos ban wak si nos ta haña un Bo ta mi kontesta. ke bo pregunta trobe pa di shen bia. Mi ta puntra dos shen bia te ora mi haña e kontesta. Dus esei ta mi trabou. Dus mi ta si'e ku hopi Dal bai, dal gracia i bai, mi honor te, mi te, tambe. tu a komi ta sali p'e bo. Mi sa, nos ta hasi nos best ku otro. Ok, alle gekkigheid op een stokje, bek riba e parti serio. Ok, e parti aki di ontvanger, mi ta mi ta wak te mi ke sobra e tempu amplio pa nos por papia riba futuro tambe, mi ta haña importante. Pero tin un dossier mas ku mi no por keda sin nombra, anto ta esun di gaming. E ta ticklish. Dikon? Esaki mi tampoko ta un kos ku no a akontesé riba dje, anto mi no por laga Javier Silvania sinta den un stul serka mi bai sin mi hasi e pregunta, dikon a schuif gaming for di bou di Ministerio di Finansas? Oke bon. Por tin un nami si espasio pa mi por bai den e historia. Pa no sobra, kasi nuebe ora, no sobra tempu. Eigenlijk gaming Tin nada di hasi na finansa. Pero eri dikon a pasa un lòk fin di No, desèmber stop, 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 stop. 2024? Permití mi splika si. Bo hasi un Aha. pregunta, bo tin ku dami espasio pa splika si. Bo bo Oké. kere si laga mi Bon, splika kontestá, nos. bo ta bo hasi un pregunta atrobe. Dikon, dikon? Oké. Ántes no, gaming tabata na kai bou di hustisi. I no e ta ta. I nan e mester ta tambe. Pasobra na hustisia nan tin tur e hermentnan pa por hasi investigashon, pa por hasi e toezicht manera debe ser. Finansa no tin esei. Pero ora ku mi a bira minister di Finansa, e gobièrnu anterior a pone Gaming Gaming Control Board na Finansa. Dus mi a den mi kartera. Enton mi a tambe e doshé di gaming ku e minister anterior ta bezig kuné. Tur nan mi a drenta den gobièrnu, kai gobièrnu blo bashí, mi di esaki ta un bon oportunidat pa por trese sèn den kar di gobièrnu. Anto mi a mira mi ròl pa traha e sòru pa traha e lei. E mal ku e lei a pasa, a dura mi kuater aña pa e lei por a wòrdu aprobá dor di parlamento, e mal ku e lei a pasa bo ta bai den siguiente fase. O gaming mester bai bèk na justitsi. Pero Eric, kiko e lógika ta pasobra e lei a pasa desèmber 2024, kuater aña Javier Silvania a traha riba e Landsverordening op Kansspelen Curaçao, lok. Kiko e sentido ta, e lógika Eric pa mi komprondé ta, pasobra e lok den su definitiebepaling artíkulo unu ta definí minister komo minister di Finansas. E lok ta definí Mas aleu tur kaminda den benoeming di bestuur, benoeming di commissarissen, minister di Finanzas. Si henter e intencion ta cu e cos tin cu schuif bay bay husticia, anto Silvania a djis trek e, dicon Uri a pasa un ley december 2024 caminda ta defini e minister cu tur e autoridad cu e ley y ta duna como Finanzas. Haci e mesora husticia Uri no? Splica nos Uri e logica den esey. Ok, wak, bo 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 por a scohe Ora ku m'a sinta na 2021, manda gei mi mesora hustitsia. Mi por a skohe esei. Pero m'a keda kuné pasobra e ta den mi kartera, m'a keda kuné, anto ami a skohe ku e ta bira un di mi temanan kual mi ta dediká tur mi energia pa por make it happen. Anto ora ku e ta den mi kartera, ta ami komo minister tin ku bai parlamento, Den e lòk tin ku pone minister van Financiën, mi por pone otro. No por pone otro minister pa benoem tòg, si e tin ku kai bo einan, dikon Eric ta minister Financiën pasobra ku ara un ta solamente pa bai parlamento. No, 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 no. E lei ta duna bo yen Bo ta outoridat. lubida e parti wetgeving. Ok, Wetgevingstraject, si bo, bo, si bo hinka minister van Justitie den e lei ei, ta nifiká e ta bira un treto mas largu ainda pasobra mester manda e konsepto di lei orenana pa ministerio van Justitie pa nan bai toetsen. Te pa Abo tabata cargando e caba. Mi ta cargando e caba, mi tin e consultorenan den Raad van Minister cu mi coleganan, dus nan sa ce conti, nan ta sostene e ley, dus ta p'esey ora e nan den e concepto di e ley cu a worde aproba, un ta pone Minister van Justicia pero Minister van Finanzas, ta e a carga e ley eynan. Pero eenmaal cu e ley a pasa, a dura mi cuater aña p'e pasa. Dus imagina mester di justitie tambe den dje. Ainda ley no pasa no aki. Ley la pasa enton ainda nan ta ehecute completo. Ley no ley no ni pasa. Pero como pais bo ke pa e sènnan di licencia bai den ka di gobierno. Pasobra e miyonesnan ei por haci un diferencia. Anto eenmaal e ley a pasa Bo ta bai di fase siguiente, mand'é pa justitie. Paso justitie, nan tin RST, nan tin OM, Landsrecherche, mi ta mira henter un justiciële keten pa ora ku bo tin di riferonan, kompanianan ku ta laba plaka, finansiá terorismo, ku no ta kumpli ku lei, ku nan por hasi investigashonnan ei. Dus ta p'esei e mester bai bèk. P'esei ami nunka no a komprondé ku un gobièrnu di pasado a manda gaming financiën. Bon, na Hulanda tambe ta kai bou di justitie. Sí, ta justitie. Ta p'esei. Ma bai buska wak na tur. Bon, na Malta e ta kai bou ekonomia, dus ta dependé e pais. Ma bai hasi mi research un tiki, promé ku mi pregunta mi semper. Dus bo ta mira tòg un tiki diferente di e paisnan ku ta diferente, pero bèrdat Den Reino tambe e structura ta como tal. Pero mas e importante clarifica esaki, pasobra e dossier aki tambe tabata un di bes door cu hopi explicacion no a keda duna na momento di baha, hopi speculacion a bin dilanti. A bay specula, ok, tin deber cu parti trona ata no, tin denuncia entrega contra Silvania tambe pa asunto di gaming, dus ahorita gaming a un rol, nan ta p'esey a schuife for di bou di Silvania, manda husticia, bo tin un comisariado cu a entrega nan retiro en bloc. Tambe ku ya un deskordansia internamente den esei. Dus eri e e porta a habri pa hopi spekulashon ku por ta gaming por ta e motibu pakiko Javier Silvania mester a baha. Dus p'esei mi kier a tòg habri e porta un ratu pa klarifiká un ke otro. Pero dus No, no, gaming ta eri. tin nada di haber ku mi retiro. Oké. Ta importante pa nos duna informashonnan korekto. Gaming ta un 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 entrada pa pais esei ta. El a wòrdu demonisá, esei loke nos ta bon den e pais aki pa kibra tur kos, anto sin duna ideanan konstruktivo pa mehorá. Mi ta kòrda ora ku e lei ei a yega parlamento, ora ku mi a ferwagt ku oposishon ta bini ku amendementonan, kambionan den e lei, nada. Úniko kos ku nan a bini kuné ta kambia ministerie beschikking hasi e landsbesluit. Pero inhoudelijk nan no a bini ku niun punto di ku ta di kontenido. Fika kuater aña largu bo a bati e bati e lei, bati mi, demonisá henter e proseso, pero ora ku bo haña e chèns pa bini ku un kambio ku kontenido, esei no a tuma lugá. Anto mi ta yammer, pero esei ta E pais aki, ora ku bo ta goberná, bo ke hasi un diferensia, nan ta kibra bo, bati bo, demonisá bo, pa bo no tin logro. Pero menes, of señor Silvania, bo ta bisando, ke men un ratu, paso lokual nan ta bisando biba mi na pregunta, pasobra basikamente loke ta bisando ta nos parlamento no ta den kontenido ekipá sufisiente pa karga eigenlijk e importancia di locual nan tin como funcion, right? Dus un tiki pa drenta den e straatje tambe di parlamento su rol y funcion di un parlamentario. No ta bo palabranan, no inca palabra den mi boca si, no inca palabra den mi boca si. Ami ta bisando, pasobra si ta bisa cu no tabata tin niun input cuater aña, parlamento ta consisti di 21 miembro, durante di e ultimonan aki diestres di nan ta di MFK, pero en todo caso e ley a pasa 2024, Dus kuantu pasanta tin? Nuebe segun mi. Tin nuebe. Dus nuebe di e 21 tabata di e partido propio, bo tin oposishon ku por konsiderá ku ta bati, pero bo tin bo mes hendenan tambe. Dus eigenlijk ora ku bo bisa ku no tabata tin ningun input, ta nifiká niun hende di niun banda, mi ta mi ta mi ta algemenisere un ratu, pasobra mi ke bai kaba den e redundansia di ataká mi kiko tòrnu, pero gewoon bring it to the issue. Anto e issue ei ta ku bo por konkluí ku no tin e e dinamismo, ya, ku por ta ku bo mester tin den e funshonamentu demokrátiko ei tambe parlamentario. Un ratu djis pa mi komprondé sigur komo ke tuma e ròl di un hende ku ta yuda guia. Pero permití Tin mi un reacciona. fayo den e proceso eri politico di con un hende ta caba den un parlamento eri por lo general sin un preparacion necesario pa por haci e tipo di cosnan aki cu Silvania como minister a sinti falta di dje? No, no. Laga mi nuanceer loke bo ta bisa. Ok. Pasobra di parti di MFK, si nos coge por ehempel señor Seferina, el a bini cu un amendement pa pa un parti di entradanan di gaming bai den fondo di AOV pa subi penshun di bes. Ke men tabatin tòg? Tabatin di parti di MFK. Mi tabata di oposishon ku tabata kontra di e lei, anto kuater aña largu a bati nos. Ora ku e lei yega parlamento, anto nan bo por bini ku proposishon pa hasi kambio den e lei, nan no a bini ku nada ku tin kontenido. Anto esei ta loke mi ta bisa mi ta lamentá. Ya, mi a komprendé. Bon ya, esei ta pa nan responsabilidat obviamente, anto pero e ta e ta e e e pregunta ku mi a hasi ta unu bálido tòg. Dus ku e No, pasobra parti den di. oposishon bo ta tin yuristanan, bo tin ekonomistanan, dus bo por bisa ku e nan no no tin e kapasidat, no tin konosimentu, nan tin nele, pero nan ta no a hasi uso dje oportunidat den momento ei pa bini ku su kontenido pa asina los ponen dat mei den e konsepto di lei ku parlamento tin ku aprobá. Anto laga nos tambe bisa esaki no, un ta estudio ta hasi hende hende, un ta hasi bo kapasitá tampoko. Bo a komprondé? Dus tin bia bo ta un hende ku no tin hopi estudio pero tin hopi eksperensia di bida, na e trabou ku el a traha el a haña tambe mas eksperensia, esei e tini pa e por duna bèk na komunidat. Dus nos mester balotá hende basá riba diploma, pero foral ora nan tin diploma si bo ta ferwagt si un input ku kontenido. Anto si bo no haña esei bo ta bisa jammer. Gemiste kans. De gemiste kans. Oké, mi tin dos pregunta kortiku mas pa nos bai riba e otro. Lo mi ta tin gana di sigui elabora riba e parti di gaming of keda push back, pero laga nos drenta un otro hanchi. Minister awor aki di GMN ta Tyron Boekhout. Javier Silvania a rekomendá pa Boekhout tuma e posishon aki? Tabata un idea di Silvania pa e bira minister di GMN of ta di partido? Ta partido ta disidí ken ta bira minister. A. Kiko Javier Silvania ta haña di echo ku Boekhoudt awor aki komo tabata un kolaboradó, dus tur hende ku bo a traha huntu kuné, dus bo bo sa kon e ta pensa, bo sa su konosementu di dosienan, kiko bo ta haña di echo ku e a tuma e posishon ei? Pasobra nos no di toka e tópiko di GMN, pero maya tòg interesante sa kiko bo pensamentu ta, señor Silvania, riba. P'la mi kontestá bo promé pregunta ku base ta liderazgo ta disidí ta ken ta bira minister, no ta ami. Pero no a proponé tampoko, ta un diskushon ku Silvania et al, hey, ken lo por tuma over. E diskushon ku ami ta tene ku partido ta entregá mi kartera anto ku mi ke mi asiento den parlamento. Es diskushon mi ta tene. Partido ta tuma e desishon ku ta konsiderá mas apropiá, anto señor Boekhoudt un hende ku tabata medewerker, dus ku a kana tur e trayekto, ku tin e konosimentu, pa asina Renana partido a proponé pa señor Boekhoudt bira parlamentario. Anto señor Bira bira un minister. Minister. Si. Anto señor Silvania ta mira e kiko personalmente ta haña di esei? Di mes komo hende ku a karga e kartera, sa e peso, kiko ta rekerí, kiko tur. Ta ta mi ta ya mi mi ke yenel pero na mi puntrel anto riba mes por bisa ta sostené den esaki ta haña ok dus ha ku el a tuma e e tabata e right person pa take over the job. Wak, komo parlamentario, komo parti di frakshon di MFK, nos ta sostené tur nos ministernan. Esei mi sta hopi duidelijk. Dus señor Boekhout, nos mester dun'é espasio pa e por wèrk in. Nos a mira den medio di komunikashon ku el a bishitá hospital, diferente instansianan. Esta normal, so ten mi ten tambe, bo tin ku bishitá tur e instansianan, papia ku tur hende pa bo haña informashon. E tin su team di kolaboradónan pa sostené den esei. Dus laga nos dun'é su espasio pa e por wèrk su mes in, pa e por bin presentá Renana su vishon i su liña di maneho. Riba e totalidat. Sí. Ministerio di Finansas a karg'ele, bo bisa so goed als kasi sinku aña, right? Ta haña ku e ta na su lugá tòg pa nombra un hende awor aki òf Javier Silvania ta ferwagt ku el por bin bèk komo Minister di Finansas? Wak ora bo ba partido tin ku nombra un hende pa sigui ku e trabou. Esei ta esei ta algu masha normal esei. Kiko ta pasa den futuro bo sa? Basi un pregunta tokante den den ki fase mi ta awor, mi ta den un fase kaminda ku mi no ta kansa mi kurpa ku mañan i otro mañan mi ta mester traha niun klase di plan ambishoná nada. Awoki mi ke nifiká algu pa bo. Kiko mi por nifiká pa bo? Kiko mi por yuda bo? Mi por duna bo un konseho, splika bo unda bo tin ku bai? Kiko mi por nifiká pa partido? Kon lo mi por yuda un kolega pa e por skibi su disertashon, dun'é kontenido pa e por bin skèrpi? Kiko mi por nifiká pa abo? Enton esei pa ami Te enfoke. ta enfoke Anto e awoki. enfoke manera a bisa na komienso di e entrevista, si mi ta kòrda tur hanchi ku nos a drenta, tabata entre otro tambe e importancia pa e partido por por cumpli eigenlijk cu e promesa. Dus e pregunta, su esencia ta sinta den esey, pasobra importante pa e partido, na mi estoy bisa partido, pa gobierno, ta nos tur su gobierno, por logra metanan cu nos tur ke mira pa nos pais florece, tin mester di e medionan publico, ke men e Ministerio di Finanzas ey ta hopi importante, obviamente. pa esei por pasa. Dus for di e deseo ei tambe, basta ke nifiká algu pa hende, pero ke sòru pa e partido tambe bai bon i por kumpli, Silvania, señor Silvania a indiká. Dus e ora for di e mesun pensamentu ei ta konsiderá ku mester laga nos bisa por ta nombra un hende spesífikamente ki bo ta kere for di e pensamentu ei ta importante pa pasa ku e kartera. Awor aki òf ta bisa e ta okey serka Minister Cooper. Pasobra un hende, pasobra ora ku por ehèmpel señor Silvania mester a ba, hopi hende a pensa, ah, por ta por ehèmpel un señor Miguel Jackson lo por sinta temporalmente riba e stul ku ta un hende ku a kana semper manera un hè bou di brasa serka Minister Silvania ku a duna un sosten, nos sa ku ta un profeshonal tambe tur ten ku by all means den bista públiko ta loyal tambe na e totalidat ku hende ta bai pensa Ku bo ta bisa oke e kartera ta asina importante bo ta pone un hende designá, pero tòg partido, anto minister Pisas a bisa, a laga Cooper, señor Cooper ku tin eksperensia tambe, karga dos kartera pa laga espasio pa Silvania bin bèk. Esei el a bisa sintá akinan. Dus p'esei e pregunta na Sí, pero el a abo ta. wòrdu nombrá komo minister di Finansa, dus. Pero e ta kos di mas mihó pa Bo tin ku maneho nombra for un di. hende ku bo tin ku nombra un hende pa karga e kartera. Esei ta normal den e Dikon un sistema. hende dediká? Esei eigenlijk ta esensia di e pregunta. Ta e mihó kaminda pa kana pa e meta komun ku boso tin komo gabinete pa e tin e tur dos kartera for di e konosementu ku señor Silvania tin di e loke ta rekerí pa bo karga tur e peso ke konan di e Ministerio di Finanzas, e peso, e tempo, e Ba kosnan. menshoná por ehèmpel señor Jackson, anto enanan nos mester para ketu. Sí. Señor Jackson ta un trahadó di SOAB. Nan ta konsehá gobièrnu. Nan ta traha pa tur gobièrnu. SOAB no. A konsehá delaste un gobièrnu, p'esei gobièrnu a lanta SOAB. So awor tin un diskushon den parlamento, tur e miyones ta kuminsá bai pa SOAB. Gobièrnu a lanta e fundashon ei pa nan por yuda gobièrnu ku konseho i ku atendé ku kuenta anual. Anto enan ei ta profeshonal. Dus Señor Jackson Un ta un wende ta pa bai mará pone. na un partido. E siguiente gobierno tambe nan ta hür Envy pa bin konsehá pasobra den pasado el a yuda otro gobiernonan tur tambe. Anto nos mester kuminsá separá e kosnan aki Bon, pero i no meneer, trater un tutu brua tur hende pasobra Un hende ku ta un eksperto, bo mester balor'é Komo eksperto. komo eksperto. Ok, pero e realidat polítiko na Pero Kòrsou tene ta. neutral, no Aha. plak Partido. kolor riba dje, Ja, sa. no. Di akuerdo, mi ta, mi ta, komo ta bisa, mi ta, mi ta komprondé e E pensamentu yu ta ei. protestá, bo ta hasi No, muchu verfelo. no, e ta protestá verfelo, Silvania. Mi ta komprondé e, e pensamentu, sinembargo, MFK ta konosí komo un partido ku ta nombra hendenan ku no ta liá òf no tabata riba lista polítiko komo minister. Sheldon Hato ta un ehèmpel bibu di esei, ku ta un profeshonal den su materia, uitstekend riba loke e ta hasi, no a ni figurá riba lista, anto ora di nombra un ministerio, e partido a kue un profeshonal for di un kaminda, pon'é riba e puesto, anto despues el a keda riba e lista. Ke men, mi ta komprondé lokual a bisa, sinembargo e historia polítiko di e partido mes ta mustra ku ta apreciá e e e e e e profesionalismo di cierto experto di un otro manera tambe cu ta di duna nan. Dus e ta un eigenlijk segun mi un pregunta gewoon pa por comprende con ta mira e posicion. Pero mi ke keda mucho riba dje, so nan a fluister den mi orea cinco minuut, mi bisa nan no dies, pasobra mi ke minimo dies minuut pa a menos cu boso nan ke laga programa sigui un tiki mas. Mucho tempo sin papia di un contra. Bo tin ku fita mas bia. Sí, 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 no, awor ki sigur tambe. Pero ban papia riba futuro. Ban papia riba futuro, tempo ta bai laga nos, mi ke papia riba futuro, mi ke skucha ki tipo di parlamentario Javier Silvania ta bai bira. A splika, a bisa kaba, bo sa, aki aya un ke otro ta bai ta un bos kritiko riba gabinete, ta bai ta un bos kritiko pasobra, por ehèmpel, señor Cooper a bisa den parlamento último, e maneho di Silvania uitstekend, mi ta bai kontinuá kuné den liñanan grandi. Ora komo parlamentario bo ta bai sinti nan komo persona kontrolando bo propio maneho eigenlijk. Kontinuashon di un kos ku a kuminsá kuné, bo propio gabinete, pero tòg hende ta kustumbrá ku un Silvania skerpi, nan ta kustumbrá ku un Silvania ku ta meegaand politica, hè? Dus un un rato even losjes e parti aki di e entrevista, menos strakjes den e totalidat. Sí, un Silvania pittig ku ta bai kontra, ku ta tòrnu, anto Uri ta kon Uri ta verenig e politiko ei den un parlamento ku eigenlijk Uri bo ta bo henter e meta ta sostené gobièrnu así tur anto Uri ta kon krítiko bo por ta? Ke bo por bisa nos señor Silvania di bo evaluashonnan pa esaki anto e posishon ku bo ta pensa Uri di tuma komo tal? Wak, ami in ieder geval lo do bai praktika dualismo. So dualismo ta nifiká ku bo ta drumi ku bo kasá, bo durmi ku wowo habrí paso anochi e ta hinka un kuchú den bo lomba. Esei e dualismo. Esei nos no ta praktiká. Kiko si ta praktiká Erin? Loke nos ta keda kòrda nos gobernantenan e loke tin di akuer e gobernashon, e loke nos a primintí e pueblo. Por ehèmpel, nos durante e kampaña Di vários di nos di partido a sali un sierto montante ku nos ta deseá pa penshon i bes bira. Nos ta konsiente ku mester kambia un kaminda pa por yega ei. Nos lo sigui puntra nos minister di Finansa i nos minister di SOE. Kon leu bo ta ku e di dos fase? Pasobra e promé fase, hè, e na e 1000 florin, tur e ta kontentu, gradisí, so djespe 15 aña nan haña algu, nan ta kontentu, pasobra nos hendenan, pero nos tin ku dal e di dos stap, e di tres stap, pa por sigui drecha penshun i bes, pa por bira un suma ku ta desente, ku hende por biba di dje. Anto e nana, den e fase ei bo ta keda puntra e minister kon leu bo ta, kon nos por sostené bo maneho. Pasobra pa por sigui subi penshun i behes, realisá bo mes ku por awor tin bai tuma sido desishonnan tin ki ferfelu. Pasobra e 2 miljard riba kaya ei, si bo bai kobr'é, bo tin sèn, pero kòrda ku e ta bai sapateá. Pero O si òf bo tin ku bin ku otro tipo di belasting. Significa bo tin ku sostené bo gobièrnu, pero bo sta krítiko punte kiko bo ta bai hasi pasobra nos tin ku kumpli ku nos pueblo. Pero Erwin, ta lamentabel ku Javier Silvania no a kaba su sabbatical promé ku a trata presupuesto, pasobra den e presupuesto pa 2026 tabata e momento pa por hasi esei. Mane por ehèmpel ta duna e ehèmpel aki di AOV, pero den nota naar aanleiding van het verslag pa e landsverordening di begroting pa 2026 tin heel duidelijk uitgelegd di parti, spliká di parti di gobièrnu kon ta bai yega na e sèn aki, entre otro Esta papel, esta papel. No, pero No, ta e momento toch di begroting ta parlamento. Papel, papel. E mal ku aprobá e begroting e nana. Pero ta un di No, bo no, no, outoridatnan stop, mas stop, grandi, stop, toch? Stop, stop. Awor ta bin e parti Sí, importante. Aguabate! Dame 10 Ehekushon, minuut mas. Ehekutá, realisá e plannan. Kon leu bo ta den ehekushonnan di e plannan? Enton for e parlamento e ora ei, bo mester ta krítiko puntra e minister kiko ta desafionan ku bo tin. Kon nos lo por yuda bo pa tòg bo por logr'el? Pa mi klarifiká loke mi ta bai bisa, a papia riba kobra e 2.3 mion pa entre otro por kubri e parti di AOV. Sin embargo, den e nota kaminda gobièrnu ta splika presupuesto di 2026, pa mi por kaba loke mi ta bai bisa, ta papia duidelijk, ta splika, mi a pas'el kinan tambe den Mòru Bon Dia pa esnan ku a mira, e parti di a papia di suikertax, a papia di bini ku un pèrmit pa Airbnb's, a papia di diferente, laga nos bisa, strukturanan ku tin nada di ber di bai kobra e 2.3 ei per se, dus ku ta warda e 2.3 ei pa paga e AOV. Tin henter un struktura in place pa por yega eigenlijk na esei di otro. Dus ta p'esei, basá riba loke señor Silvania mes a bisa kinan, mi pregunta e orita van ya oké, pero ori lo ta bon pa bo ta den parlamento un hende lo bisa na e momento nat di presupuesto. Pasobra presupuesto ta papel, pero ta presupuesto i e de budgetrecht ta un di e outoridatnan mas grandi ku awor aki Javier Silvania tin komo parlamentario ku nos tur ku ta mira aki no tin. Budgetrecht. A e outoridat di bisa gobièrnu bo papel e manera ku bo ke bai gasta esei aki no ta bon òf e ta bon. Snap je? Dus. Pero bo ta lubida ku ta ta ora mi ta minister ta nos Ta mesa bo ta mesa traha trahe. Precies. Dus mi ta di akuerdo ku loke tin nan. Parlamento ta aprob'é, ta standaard ta tur aña. E siguiente stap ta ora e nana ba Ban kabe kumplié. aprob'é, awor minister, ki dia bo ta bin ku sugar tax? Awor No, e no, pera, oh, awor ki dia bo ta bin ku sugar tax? So ora ku e minister bai anunsiá esei, lo bo haña nan ta bati tur banda pasobra esei ta gusta A nan bin ku tax. kostushi, no ta di akuerdo ora e dada ku chokolate ku buskuchi ta bira mas karu. Anto e ora ei parlamento tin un ròl ora ei nan ku por sali pa por yuda splika e nan no por komprondé, nos ta Dikon? sostené minister den e kaminda ku e kana aki pa tal i tal motibu, pa evitá ku ta e minister ku ta para e nannan, e sol no ta defendé, no, yud'é pa e por splika komunidat dikon e kaminda ki mester kana Pero esei ta pa por trabou di un haña parlamentario? mas entrada pa por subi e penshon Mi bes. tin un otro follow-up question, pero esaki ta e trabou di un parlamento. Parlamento su trabou ta pa sostené i splika maneho di gobièrnu? Yuda splik'é. Anto E tin un parlamento ta tambe, kontrolerende taak, toch? Parlamento ta tambe pa un tereno, ta ki dia bo ta bin ku sugar tax, ki dia e lei ta bin parlamento. Kon leu bo ta ku trahamentu di e lei ei? Awor pa mi Esei ta parti krítiko, Tambe, eh? ok. Ah, Awor pa mi ok. sigui den e parti krítiko, anto benta mas krítiko riba dje. E un di e diskushonnan ku tin aktualmente, pasobra ta bisa presupuesto ta papel, ta p'esei mas di pregunta, ta pa nos sigui ke parti aki di e pregunta. Awor a bira interesante. No, si mi ta sigui bai kuné. Awor a bira interesante. A trae presupuesto, a aprob'é, si, ta krítiko pa siguiele. Sin embargo, diskushon awor aki entre gobièrnu i parlamento ta e kambionan presupuestario ku ta tuma lugá, ku ta na final di un aña ta bin dilanti. Pasobra durante di henter aña a aprobá e presupuesto ku. Javier Silvania ta aparte di dje ainda, pero den transcurso di aña nos sa cu tin tur tipo di cambio cu ta keda haci, anto ta na final e ta yega. Waardoor eri Javier Silvania como parlamentario no tin e oportunidad den parlamento pa oefen uit e controle na e momento ey. Ta tin un mocion cu par kier a pasa pa ey cada kwartaal bin informa di cambionan cu ta haci como gobierno, dus dat gebeurt niet. Dus e budgetracht no ta uitgehold. Dus pasobra di un banda ta bisa, ah no, awoki ta ban voer uit, pero ta bo ta gada van uit ku nan ta voer uit. E realidat ta ku nan por kambi'ele sin bin parlamento i bisa bo ma kambi'ele. Na final ora kabi kambi'e ta laga sa parlamento nos a kambi'ele. Kiko ta haña di esei Yuri? Wak, mi ta kere ta bon pa e diskushon aki wòrdu hibá den parlamento. I mi ta kontentu ku mi ta den parlamento den momentu einanan pa nos por hiba un diskushon al kaso i na nivel. Loke si ta importante ta ku bo mester duna gobièrnu e fleksibilidat pa nan por aktua. Anto ku no pa delaste un kos chikitu mester kore den parlamento pa bo tin diskushonnan sin final. Dun, bo tin ku duna e mal ku parlamento aprobá un begroting, e kada ministerio tin un sierto montante ku nan por usa. Duna e minister tambe espasio ku anke a plania pa hasi A, pero pa ekis motibu e ke duna prioridat na B, laga nos hasi B. Pero bin parlamento no, informa no, ke problema ta kesey? Ta asina e strukturanan, tur struktura demokratiko ta traha den Reino, otro kamindanan tambe. Eigenlijk pa basa riba papel, zo hoort het ook. Kiko ta e problema a lo muy menos djis informa? Pasobra eigenlijk Uri ta hasi di Silvania tambe como parlamentario un semi-tandloze tijger. Pasobra ta controla loke ta hasi, pero bo por controla te caminda cu bo sa. Dus Uri cu nan no bin informando, bo sa di ki cambio nan hasi, enton Uri ta con bo por keda critico of skerpi riba nan pa, bo sa, pa cumpli cu Na mi daba cierto un cos. ehempel. Na mi daba un ehempel. Pasobra bo ta papia hopi cos, pero dame un ehempel concreto pa nos por Na, comprende na ta otro bisa bo. mi sera djis un Ah, rato ok, pero, pasá pero, pa, pero, aha. ok. Si, si den begroting, no tin, si, si minister dicidi awor kinan ke ke bai limpia landfill, pero no presupuesta cen pa limpia e landfill. Mes cu bisian ta reclama, bo ke pa awor ke tin cu bai parlamento y bai discusionnan lunas largo pa despues ora nan por bai ehecuta esey? No, e minister mester tin espacio pa e por maneha, por atende asuntu einan i duna opdracht pa bai sera e landfill, limpi'e pa bisianan no tin molester. Pero a lo muy menos na lugar di fin di aña, bo bisa kada kwartal, kada dos luna por manda un verslagje di kambio, dat kan toch? Ta manda supletuar begroting parlamento. Un bia pa aña na final lo bibi. Tin bia ta mas ku un supletuar tini. Anto otro un kos ta tambe ki dia parlamento mes ta agendera i trat'el. Pasobra mand'é tambe anto keda si atende mes leu nos a keda. Dus nos tin ku balansa e kos ta pero bo tin ku duna si gobièrnu e fleksibilidat pa e por aktua mesora. Ok, nan ta, masha ora nan ta manda mi sera mi no ke. Pero, ok, laga nos sera asina mi ke duna un ultimo pregunta pa espacio pa Javier Silvania por indica. Tin algun cos laga nos bisa te cu awor aki no a keda bisa cu Javier Silvania ta haña importante pa na e ocasion aki expresa? Bon, sí. Loke mi ta lamentá ku sierto fake news ta sali, ta tene riba social media i medio di komunikashon a tum'é over, a bisa ku mi tabata den sanatorio. Sin verifiká, sin buska drecha. Anto e tipo di kosnan mi ta lamentá, pasobra ami simplemente a bai ku vakansi. Dus mi no a pèrdè kabes, mi no a bira loko pasobra mi a pèrdè trabou. E no ta tur hende den pais aki ta pèrdè nan trabou, nan traha nan solisitatie brief bai solisitá otro kaminda i bida ta kontinuá. Anto malesa mental ta algu ku nos no mester hasi wega kuné. Pasobra ora ku bo mira un mucha di skol na port di skol ta purba terminá su bida, ora bo mira ta subi brùg, bula for e brùg, nifiká ku den e pais aki tin hende ku problemanan mental, anto ku no ta haña e atenshon nesesario, pasobra nos ta bira kara aya banda, nos ta hasi chèrcha, hasi wega, anto e hende ta keda sufri sin haña e kuido nesesario. Anto mi ke pa e nan ku ta skucha mi na kas awor aki nada, ku si bo ta deprimí, si bo ta sinti bo mes malu, bai bo dòkter, tin remedi, tin terapia ku bo por sigui pa bo por rekuperá, pasobra salú mental kos hopi importante. I mi ke agregá na esei ku un ratu pa nos ser'é tambe riba un nèchi. riba e tópiko aki pasobra ta un na mi kurason tambe mi ta haña hopi importante, mi ta agregá aserka kita e stigma tambe. Sí, Pasobra e precies. ta wòrdu tresé dilanti manera ku un kos ku hende mes tin bèrgwensa di dje, famianan ku ta skonde nan hende òf hende ku no ta bai buska yudansa pasobra ta un tabú, pasobra kiko, pasobra bo ta loko, anto e kos ei mester kaba riba e pais Precies, aki. precies. Pasobra asta, atrobe mene señor Silvania bisa no tabata e kaso, pero asta, laga nos bisa hipotétikamente, si lo tabata e kaso, no tin niun krimen na dje tampoko. Si Esei un ta bèrdat. hende tin un problema di algo, dus esei un ratu, hè, i Sí, por sí, los sí, sí, erbij, sí. nos ta kompletamente riba e mesun liña Sí. wat dat betreft. Dus Masha masha danki pa pasa serka nos, ku nos por a papia, nos a drenta un par di hanchi shen bia, te ora nos haña un kontesta, segun mi nos haña kontestanan bon bon, te admití, nos haña sí. Danki pa pasa serka nos. Danki pa entrevista, m'a disfruta inmensamente. No, sigur, sigur. Nos ta ban espasio komersial, gradisiendo Javier Silvania tambe sigur pa habri su mes di e forma aki ku nos tur. Klarifiká un ke otro, saka bo propio konklushon, tur pregunta ta hasi pa klarifiká. Anto gradiciendo boso pa sintonia, ora nos ta bek mas demora bon dia. De lizard kaking. Ah, esei sigur ta kantika. Ah, mala muchanan, mi ta sa ku bosnan ta bay hasi un kos di mala mucha ku mi. Pasobra bo ta mala Gewoon mucha. nan ta bisa mi ku mi tin ku bay presenta un kantika. Mi ta mira kua kantika di ki bosnan ta papia. Ey! Mala muchanan. Ok, ok, yes. Sushi, mua, mi amor mucha. Bon, despues di un rato un tiki pisá. Aha. Nos a hasi tiki leuk un rato aki den of no? Por fin, mi ta mi so aki den. No, ok, bon, awor tende no. Televidente Joanne, manera boso tur sa, e tin un dushe ki nan a kaminda pa mi. Si, un buikje. Pa mi. Anto, el a hasi su gender reveal kaba. Serio? Private. Ok. Pero nos haña leuk tòg pa, no? Awel, abo no sa, bo mira, Nahisa no sa. Dus, awor aki hunto ku e televidentenan nos ta bai hasi e gender reveal live aki den Mòrgen Bon Dia, A mi ok? ta Jane haña un ruman hòmber. Ami tambe ta team blue sowieso. No, pero bo sa mester a partiel, eh. Si, eigenlijk, pero ya. No, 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 pero ya bo sa di mi. Ami semper bisa bo. Si, si, si. Pero Wilmer nan ta mucho muhé. Ok. Wilmer ta kere bo tambe mucho muhé. Si, Wilmer ta kere mucho muhé. Si, mucho muhé. Quincy tambe ta kere bo tambe mucho muhé. Aha. Ami ta team blue, Naisa team blue. Si. Ok, pa nos trese e balansa bon. Ok. Pasobra bo ta, bo ta, no, pero ami ta haña ke merese un mucho, un, un yu hòmber. Un, awor nos ta keda pará nos ta sinti un rato. No, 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 keda pará. Ok. Ba sinta hopi kaba. Ami ta kla. Ok, abo ta ke mucha muhé pa ta ke atrobe? No, ami no ta worry, basta No ta ta worry. salú. Salú. Pero e, E ta e, bon. Basta mi yega pero e yüni, ta keda leuk pa bo. e nase salú. Ok, bon. Ata nos tin. Den e bolonan tin, tin koló. Ok, nos ta come despues. Pa ser. Awor aki. Ah, bo ta come, pasobra, si, mi tin lipstick, ta bira mos. No ta nada, bo ta mas haci awe si, bo ta mama. Semper ami mester come Kiko den aire, no. televidentenan mester Laga kere? Jermon come. No, abo di come, bo sa cu Jermon no ta come e Ami cos ta nai miri lip, mainta ami ta miri sepa. lipstick. Ok, Ok, bon, nos ta televidentenan kla. aki bo sa kere, mucho muher, mucho homber. Mucho homber. Guarda, guarda. Ay, no, Nathan. Ay, no, no está mal. Esta mucho Bo homber. tin ku kambi'é, bo tin ku kambi'é. Ami tin ku bisti e blou. Ay, no, mucho Sí. homber ta anyway. Una nos muziek ta Aaron. Va bien. Yes. Bo ta merece un homber. Esa Sí. boy. Bo sa Awor kiko ku ta fin duchi. come. Kua bo ta kohe? Blou si ta. Danki, danki mi dushi koleganan pa bin kompañá mi un ratu. Anto ki ki luna e ta nase? E ta eigenlijk mi ta bin hañ'el e siman di futbòl, dus un blue wave baby letterlijk. Anto ta den yu? Ni. Yey! Sí, sí, ta Shomou su luna. Ta mi luna. Ta pa mi. Ta Shomou su luna. Anto bo sa kiko ta dushi di yu hòmber? Ami tin dos yu hòmber, dus yu hòmber ta yu di nan mama. Ken ku ke bo bisa ki nan ke, yu hòmber yu na mama. Yu muhé tambe ta dushi, pero yu hòmber ta yu di nan mama, dus bo ta bai haña e amor di bo bida. Ai, si no. Esun ku ta bai bisa bo tur dia, Bo, esta mi tin, mi tin, bunita. mi tin un kabjén tambe ta No, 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 e ta asina, pero no, yu hòmber ta otro. Muhé, ora bo haña yu hòmber bo ta sa kiko ta Bèrdat? dushi. Si. kologá na mi mas ku Jane. Mas ku Mi Jane. ta kere e ta bira un struggle. Berdad? Bringamento. Si. Ta struggle oki kaba yu. Ta mi mama. Ta mi mama. Anto A mi ta e promé. E data ta mas seka di otro. Ah, berdad? Pero leuk, bo tin bai enjoy e sigur. Manera mi sa bo yu hòmber ta esun ku ta bai bisa bo ku bo ta hopi bunita. No tin niun hende mas bunita ku bo mama. Bo kabei ta Ay, bunita. dushi yu. Aha, mama. Abo no sin nòmber kaba? Si. Pero mi debe bisa hoy. No, no, no. Shamon cha sa. Aha, ami si sa. Ok. Masha leuk, nan ta echt cute ku otro e dos nan. Si. Pero en todo caso bíblico si. Mi gusta mi Bíblico. nombernan ku nifikashon of ku algo. Exactamente, mi tambe, mes Si, kos. si, si. Yes. Bueno, nos tin, nos ta hopi entusiasmá. Nos a manda bon vibrashon Amen. pa the little boy. Si. Pa nos tope pronto. Exactamente. Si, el a Dios. dal mi dos kopi ora ku. Claro, Ora ku- awor e hit, e hit, e hit. Drenta yen kaya ku mi. Ke men, hey! E ta wak mi mama, hey! Hey! Yo ni bane di dou. No, hopi leuk, hopi leuk. Pero no, nos ta desea bo sigur un embaraso bunita, Danki, ku danki. echt tur, pero tur kos bon, bendishon, Correcto. vibrashon E yo ki si positivo. echt mi ta gana bo sa. Manera, awor aki, awor i mes ta mi ta yen migrana ta hasi entrevista, mi ta kòrda e entrevista ku minister Pisas. Mi ta con gana. Arroja. Gana ta di, kon Joanne ta sinta asina, di kon Joanne ta sinta, mi, mi, mi no sa kon pa sobrevivi. Awe ba si mesun kos. Hopi parti eigenlijk di, di traha, mi ta trahando menos, etcetera, etcetera. Bo sa mi sa mi ta riesgo un tiki haltu, pero mi ta felis, mi ta contento, mi ta gradeci Dios p'e bendicion, anto nos ta carga cune cu Anto nos ta bisa bendicion Joanne. y oracion pa nos yega juni. Correcto, ta Sigur, p'esei nos sigur. ta bisa Joanne tur dia, Relax e body. Sí, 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 sí. Take it easy. Ya mi sinta mi esta. Ok? Sí, sí. Take it just easy pasobra e Correcto. yui, awor ku e yui ta kos mas importante ku tin. Sigur. Amen. Anto ta loke ku abo hasi, tur kos ta refleha riba dje, Sí. dus abo tin ku Sí. kuida bo kurpa. Sí. Yes. Pues asina Sí, sí, tambe, sigur. mi ke pa bo enjoy bo embaraso sí, en esei ta Sí. bon pa bo Sigur. enjoy Dus e. eri, ora mi ta mas na final, un di boso a bin kompañá mi djaluna of djamars? Nation. Mira, el a Sí. Chermon Lima. Mira ken a sacudí cabes. Mira Jamás. con, mira ken a Un sacudí cabes, jamás Rashid. per kwartal. Rashid, va con el a sacudí Hopi cabes. di mas kua per kwartal. Ki kwartal mas mi tin di bai? Sinberguensa. Ey, wa cu- Rashid, wa con el a sacudí cabes bisa así. Pero e ta tentativo, um, televidente y, y, y Joanne. Yo, yo, Mi ta haña. Cambia bo san vida. Sí, Nahison, kiko ta bo problema? Mi ta mi tin yu. Anto wa, televidente, laga nos tin ku bisa un happy birthday eigenlijk pa Naisen tambe. Ah, si la si Pasobra añ. Naisen a hasi aña djasabra Djasabra. ultimo. Si. Si, nos tin un happy birthday p'e tambe. Macha pa Eso. bien ainda hopi Acuario aña mas. tenía que It's ser. about Joanne. Di kon bo sa mester hasi? Pasobra No, no, bot, no, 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 it's nos tin about ku us kòrda all. Joanne si. no ta e tipo di hende ku mi so tin ku para. Un kos si, otro siman djamars, otro siman, ami no t'ei. No, pero dia bo si aña bo no t'ei? No, Joanne sa tambe que ta hasi hasi aña un fiesta. dies aki. Sí, no, paso Nos mi tin ku casa, hasi mi fiesta casa, den. no, Rashid tambe Paso ta hasi Rashid, awel, aña. ta pensei dor ku ta Rashid i abo, nos tin ku 10 hasi di algo. februari, nos tur Ban dos. celebra aki den, Pero mi no? ta bin presenta programa si, paso mi casa a regla un caminda leuk pa nos bai. Ai, ai, Ok. ai. Awo dia dies ta kai riba ki dia? Djamars. Ah, ya, anto ken ta Mi ta bin? bin fiesta, dus un di bosan dos ta bin presenta. Na Hazel ta bin. Otro siman djamars? Mars, si. Ok. Ok. Ay, no, no se puede hacer fiesta pa beber, enton. No, Mi, ke ta bai bi- mi, relax. mi por bini un rato pa Un rato. fiesta. Un rato. No, no sinta mucho na punta. Sí, mi ta bin un rato pa fiesta, pero mi ta bin presenta si. No, no. A ver, bo. Ok, nos ta, nos ta sorry pa esei. Sí. Bo ta bin presenta pa mi otro siman? Ba sin ai toch? Bo no por cancela ultimo No, momento. mi no ke ta ta Corda, cancela. ba bisa anuncia caba on air. Mi ta bini otro siman Ene nan ta djamars. echt bij sinta wou bo bo te djamars Nice. otro siman. No, mi ta ei. Mi ta yuda, mi ta manda Ta bo noticia. birthday, ta Anto bo ta birthday anto gift. corda ta bo Aquarius mate, dus e tin ku yuda bo. Sí. Sí. Anto Rashid tambe ta sende, dus hopi chance Rashid ta por un tei. Nos ta sin ai 10 di februari hunto. Sí. Ok. Bo tei? Ami ta ei, Rashid tambe ta ei toch? Bo ta bin ku pastechi? Sin Yen bergüenza. ene Aquarius rondó di mi kinal televidente. Bo mester un No ta psicólogo. fair, mi mester un psicólogo. Zayo tambe. Zayo tambe ta Aquarius. E ta duro, e ta duro, e ta Ta duro. duro, E ta hopi sí. duro, Pablo. Bo Bo ta ta haña hende hopi nos fuerte. duro? Sí, nan ta duro. Echt, Joanne, nan ta duro, nan ta duro. Mi no a mak mi duro asina aki den mi bida. No, echt. Pero kua di nan ta duro? Zayo. Zayo, Sí. exactamente. Zayo, Tene Zayo, Zayo ta ta su yu mas chikito. Sí, Zayo ta un, mi ta bisa mi manera, dikon. Mi tin di bisa e Zion, mi tin bai bai Joseph baseball, mi tin bai Joseph, mi tin bai baseball ku Joseph, tal i tal. E di ku mi, pero e no tin tata. Anto kaminda papa ta hiba nan tur kaminda. Pero e ke men laga su tata bai ku mi, abo keda huntu ku ami. Si. Bo a komprendé? Si, si. E ta zona un kos si ku. Ku un di nos lo bisa. Un di nos lo bisa. Definitivamente. Si, to? Wara shi kanek ya. Si, si, si. E ta, si to? Asina, mane un un power. Kon ami ta verwacht mi jongetje? Dus ta bin mane bo. No, Gemini si ta masha leuk, nos ta mee gaand. Bara, bara, ki bo di Gemini si? Komo ke men? Geminis ta leuk. Aquario no. Bo sa kiko ta e kos di Geminis, nos ta adapta nos mes na e signo ku nos ta deal kuné. Nos tambe? No echt. Nan ta manda nos sera shonnan. Ki dia nos ta presenta programa huntu? Mi ta haña leuk presenta mi so pero ta laf tambe, mi tin gana di kombersá. Bon ba no. Bo ta bin Despues, kompañá. no, despues ku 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 nos baby boy nase. Televidente, danki pa bo sintonia. Spero bo a gosta di e programa. Nos a sera ku no ta kontentu. Nos ta topa otro un ratu, otro siman ora mi bin fiesta, pero por lo demas e siman riba dje. Pero djaluna bo no ta yera. Abo ta bin presta pa mi. Ay ay ay. Ey, awo pasa. Ey, ami ta djamars. Chao. It's a boy. It's a boy, yes, yes. All over, they cocking everywhere. At the hotel area, you can hear them cocking there. In the trees they cocking, at the lights they cocking, at your home they cocking, all over the world they cocking. It's against the law, killing them, but the law is protecting them. Them is a cocking, them is a cocking, them is a.